Bonsoir à tous et joyeux Noël. En tout cas, bienvenue ce soir de ce 24 décembre. En direct, on est chez vous ce soir pour la fête de ce Noël 2017. En tout cas, nous, on est très contents d'être là avec vous parce qu'on va passer une super soirée ce soir avec des cuisiniers qui sont là, avec en tout cas toute l'équipe de la télé, enfin, la plupart ceux qui ont pu être là. François derrière la caméra, bien entendu. Il y a Calix de l'autre côté, il y a Francis de là-bas, il y a Hervé, il y a Marie, il y a Bernard, il y a Edwige, tout ça. Alors ce soir, on va cuisiner, ce soir, on va plaisanter, on va boire peut-être une petite coupe de champagne, hein, avec modération, bien entendu. En tout cas, on va passer un Noël avec vous ce soir et avec plaisir, bien entendu, hein. Allez, on se retrouve tout de suite tout le long de cette soirée-là. Et c'est parti. Ding dong bell, ding dong bell, Pèr Noèl arivé èk son kado. Ding dong bell, ding dong bell, Pèr Noèl arivé èk son kado. Oh, oh, oh. Pèr Noèl i promèn dan le sièl, zour Noèl i désann si la tèr, é dan son tréno pou li amenn nou kado. Pèr Noèl désann si son tréno, son sak kado dési son do, li sa partaz tout avèk son bann zanfan. Li amenn pli gro kado pou tout momon, pli vilin kado pou tout papa. Pli zoli kado li amenn pou tout son zanfan. Kan tout la gingné, Pèr Noèl bès shemin i alé. Ding dong bell, ding dong bell, Pèr Noèl arivé èk son kado. Tout sak i vé bon zanfan, ali mèm va gingn pli zoli kado. Ding dong bell, ding dong bell, Pèr Noèl arivé èk son kado. Tout sak i vé bon zanfan, ali mèm va gingn pli zoli kado. Ding dong bell, ding dong bell, Pèr Noèl arivé èk son kado. Tout sak i vé bon zanfan, ali mèm va gingn pli zoli kado. Ding dong bell, ding dong bell, Pèr Noèl arivé èk son kado. Tout sak i vé bon zanfan, ali mèm va gingn pli zoli kado. Pèr Noèl i promèn dan le sièl, zour Noèl i désann si la tèr, pédal son tréno pou li amenn nou kado. Pèr Noèl désann si son tréno, son sak kado dési son do, li sa partaz tout avèk son bann zanfan. Li amenn pli gro kado pou tout momon, pli vilin kado pou tout papa. Pli zoli kado li amenn pou tout son zanfan. Alors, Coco, on a vu le joli sapin, hein ? On a l'impression que c'est un vrai sapin. Oui. Hein ? Et tu as vu, maintenant, on change les couleurs. Voilà, on change les couleurs. Ce n'est plus rouge et vert. Ah ouais, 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 ouais. On met du rose, du bleu. Ah ouais. Et François, hein, ça c'est un leurre parce qu'on croit que c'est un vrai sapin, mais en fin de compte, c'est pas un vrai sapin, c'est un faux sapin. Un leurre. Hein, et Galva la sort son album, c'est, ben, ce soir, hein, ce soir du 25 décembre. Il sera là tout à l'heure, il va présenter son album tout à l'heure, hein, Galva, producteur exclusif Kanal Austral, Créole Production, préfacé par moi-même, après avec des musiques qu'on a fait ensemble et tout ça, enregistré chez nous et tout ça. Et puis quand je pense d'un leurre là, hein, on a l'impression que pour attraper poisson, des fois, là, il faut pas un petit appât artificiel, ils appellent ça un leurre. Il ressemble à un poisson, mais il n'est pas un poisson. Pas un poisson, c'est un leurre. Mais nous, ce soir, Noël, c'est pas un leurre, c'est vraiment Noël ce soir. Ah, super, j'adore cette fête. Ouais. Ça a toujours été une fête merveilleuse pour moi. Kosa i représente Noël pou ou ? Ah, la famille. La famille. Repas de famille. Bon, avant, quand j'étais plus jeune, on allait à la messe et tout ça avec ma maman. Ah ouais. Mais maintenant, elle est partie. Mais je trouve que c'est la famille, le partage, l'amitié, ouais, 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 et cet esprit-là. Mais il faut pas que nous oublions que Noël, c'est avant tout une fête religieuse. Donc, normalement, c'est la naissance du Christ, hein, de Jésus. Mais au fil des années, on a l'impression que là, bah, nou lé pa parti la messe ce soir, mais nou, nou ira demain, hein. Mais parce que les gens, de plus en plus, i sa plus samedi soir, enfin, le samedi soir, non, le soir du 24, i sa le lendemain, parce qu'ils préfèrent faire un petit peu la fête le soir et tout ça, hein. Mais après, bon. Parce qu'avant, on allait à la veillée de Noël, la messe de minuit. Alors, cette messe de minuit-là. Et au retour, on mangeait. Voilà. Mais oui, mais la messe de minuit, té komans vréman minuit. Oui. Mé té manz tar apré. Très longtemps. Voilà, mais maintenant, c'est 8 heures. 8 heures, la mès de minuit. Maintenant, c'est 20 heures. Ouais, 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 ouais. Donk, falé pa apèl ali la mès de minuit. Ouais. Alor, hein, bref, an tou ka, na ankor bonpé de jan se soir ki poura pa voir anou parske la parti la mès, sé tan mié, parske nou, nou va alé domin. É pi apré, lé krèsh. Parske la krèsh lé intimman lié a Noèl. Noèl. Kom le sapin, mé le sapin lé devenu, nou koné pa listoir de se sapin-la, mé a mon avi, i doi èt in pé amérikin, lot koté laba, la ramèn in ti pé le sapin isi, ou an Norvèz, laba, hein, é la krèsh, sé vréman, avan, té fé in ti krèsh, té mèt Jézi dedan, le soir de Noèl. Le soir de Noël, oui. Ouais, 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 ouais. Ou la koni sa, ou ? Ah, moi, j'ai connu ça, et aussi, avec ma maman, on allait faire sept ou neuf crèches. Ah, dans toute l'île ? Dans toute l'île. D'accord. Avant le 2 février. Ah, ouais, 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 ouais. Parce que le 2 février, on enlève les crèches. Ouais, ouais, le 2 février, la fête du roi. Voilà. La fête du roi, alors, l'Épiphanie. On appelle. L'Épiphanie, non, c'est l'Épiphanie, c'est le 6 janvier. Ah, l'Épiphanie, c'est le 6 janvier, oui, effectivement. Mais c'est pas à l'Épiphanie qu'on enlève le sapin et tout ça ? Le sapin et tout ça. D'accord. Mais la crèche, elle reste. D'accord, là, d'accord, d'accord, d'accord. Voilà. Tu peux aller dans les églises, voir les crèches, jusqu'au 2 janvier. D'accord, alors. 2 février, pardon. Ouais. Alors, Coco, kom aou, Noël la touzour été très important pou ou, hein, mé èske manzé, le manzé, le repa ke nou fé le soir de Noël osi, lé inportan, néna dé standar konmsa, le soir de Noël ? Oui, ben, moi, je me rappelle, c'était toujours cari langouste que mon papa faisait. Ah bon ? Le 24 au soir, c'était lui qui faisait la cuisine. Et c'était un cari langouste un peu spécial, mais on trouvait ça très bon. Et puis après, un bon cari poulet, voilà. Voilà, voilà. Mais c'était toujours repas de famille, il y avait toujours la fête. D'accord. Alors, hein, et ce soir, nou la poin langous, hein, on s'excuse un petit peu, mais on a des grillades, et on a aussi un zoua. Ah, un zoua. Pas le zoua de la cour, hein. Un zoua qu'on a pris directement chez un charcutier, un boucher, non, un charcutier, charcuterie V, hein, Jean-Pierre V à Saint-André. Et puis après, il y a Bernard qui va nous faire un poisson aux fines herbes, hein. Oui, c'est très bon. C'est bien aussi, non ? Bien sûr. Voilà, hein. Oui. Noël, il faut bien manger aussi, parce que Noël, c'est une fête avant tout. C'est une fête, oui. Voilà, avant tout. Mais pas seulement manger, boire. Non, hein, oui, voilà. Faut penser à autre chose aussi. Penser aussi à aller un petit peu à la messe, à prier un petit peu. Et ceux qui sont loin. Puis à partager, à voir les gens, à leur donner quelque chose, ne serait-ce un câlin. C'est partage aussi. Oh, oh, oh. É kalin égal kado, non ? Pétèt talèr nora kado osi, kisa i koné. É Cliffazor lé pa... Ah, si, on a été sage. Cliffazor est avec nous aussi ce soir. Hein, parske li èm gingn donn kado, li, parske Cliffazor, en fait, a écrit une chanson de Noël seulement pour nous ce soir. En tout cas, toute la musique depuis le début jusqu'à la fin de cette émission-là, qu'on va passer ensemble ce soir de Noël-là, et ben, c'est Cliffazor qui a fait la musique de tout ça, avec une chanson de Noël un petit peu spéciale, parce qu'on n'a pas l'habitude de voir Cliffazor dans ce registre-là. Et ben là, lui, il a fait ça seulement pour nous et on le remercie. Peut-être tout à l'heure, il va passer, parce qu'il paraît qu'il est venu. Ouais, mais il est venu hier soir. Il pense, il s'est trompé de date, ouais. Il s'est trompé de date, il arrive 22 heures ici hier soir, il y a personne ici. Donc, bon, peut-être que son emploi du temps ce soir sera un petit peu chargé, mais en tout cas, peut-être qu'il passera aussi. On aura l'occasion d'écouter sa musique tout le long de cette émission-là. Et nous, on aura l'occasion d'aller voir Bernard, d'aller voir Calix ce soir en train de cuisiner. Oui. Hein ? L'équipe Kanal Austral, l'équipe Piment TV Kanal Austral, hein ? Avec François derrière la caméra, comme d'habitude, hein. Comme d'habitude, fidèle. Lui, i mank anou in ot caméraman la ce soir, non ? Ah oui, mais ce soir, il est pas là. Ah, lui. Mais la prochaine fois, Louis. Nou fé in ti koukou à lui, hein, notre caméraman habituel aussi, qui est pas là ce soir, parce que quand c'est le soir de Noël, ben, tout le monde a des occupations. Et comme on dit tout à l'heure que le soir de Noël, c'est une fête de famille, ben, beaucoup de gens aussi lé avèk la famiy, donk du kou, sé pou sa ke nou pé pa avoir tout le monde, parske l'ékip de Kanal Austral é Piment TV, sé in gro ékip, hein. Nou diré prèsk in gran famiy. Une grande famille. Une grande famille, hein. Et on pense aussi aux gens qui sont seuls, et voilà. Voilà, alors. Et qui sont partis aussi. Exactement. À ceux qui sont partis, qui nous regardent, d'où ils sont. D'accord, alors. Bon, ben, on va cuisiner un petit peu parce que pour manger, il faut cuisiner. Bien sûr. Voilà, hein. En tout cas, on remercie tous les gens qui ont participé aujourd'hui à la déco de tout ça. Super. Hein, voilà. Donc, on continue à passer un bon moment avec vous ce soir de Noël. Et puis après, ben, François, ce soir, moi, je suis, t'as vu, ce soir, je suis en mode invité. Voilà. Je filme pas ce soir, je ne parle pas derrière la caméra. C'est François ce soir qui va tout faire. Voilà. C'est mon cadeau, ça, il paraît. Ah, ben, c'est super. Ouais, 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 hein, parce que lui aussi, il a un super cadeau, une nouvelle caméra ce soir, hein. Ah, il paraît, oui. Hein, mais il a eu son cadeau avant tout le monde, lui. Ah, ben oui, parce qu'il fallait le cadeau pour pouvoir ensuite travailler avec le cadeau tout de suite. D'accord. Hein ? Ok. Vous l'avez vu, chez nous, on donne des cadeaux que les, qui est utile. Qui est utile. Voilà. voilà. Voilà, voilà. Et tout au long de la soirée, nou va avoir dot kado konmsa, hein. Ah, super. Bon. Ah, moin, mi koné pa kèl kado ma gagné. Mé moin, la prézans de tout le monde i sifi amoin. Ah, nou osi. Nou sa fé la kuizine. La prézans. Nou sa fé la kuizine. Allez, on y va. Allez, allez, François, nou sa fé la kuizine. Allons. Allez, allons. Allons, allons. Voilà. Li amenn pli gro kado pou tout momon, pli vilin kado pou tout papa, pli zoli kado li amenn pou tout son zanfan. Kan tout la gingné, Pèr Noèl vèr shemin i alé. Ding dong bèl, ding dong bèl, Pèr Noèl arivé èk son kado. Tout sak i fé bon zanfan, ali mèm va gingn pli zoli kado. Ding dong bèl, ding dong bèl, Pèr Noèl arivé èk son kado. Tout sak i fé. Bon, Calix, alors, oui, là, nous passons aux choses sérieuses. Là, ça passe aux choses sérieuses. Ouais. Ça fait le petit zoi, hein, gran kou, gran kolé. Un canard grand collet. Kisa na gran kolé La Rényon i rosanm zoi ? Ou koné ? Non. Donn amoin in non. Ni moin néna, mé apré, mi sra pa kontan, koi. Ouais, sra pa kontan. Di pa, soi, ou va di amoin dan zorèy talèr. Ma di aou talèr. Ouais. Ma pa di dan zorèy, hein. Ouais, parske in boug kan na gran kolé, bin la, i di, gard zoi, la, i vien. Ah, mé sa, sé ni ali. Sé dan luil. Donk la, ou fé koi ? Ou fé rouzir ? Hein ? Ou fé rouzir ? Fé revnir, bin. Konbien zoi néna ladan ? Hein ? Konbien zoi néna ? Sa, in zoi mèm, lo zoi té grosèr troi zoi. Ou di, ta bien, zoi grosèr troi zoi. Hein ? Sé la zoi. La zoi, la zoi de Noèl. Bin. Sa, sé la. Sé zafèr lo débi lé dir. Apré, sa va tousèl. Sa marsh tousèl. Dites-moi, ce soir, vous faites l'espercuit ? Moi, je suis invité. Je suis invité ce soir pour une fois. Ah, vous faites l'espercuit alors. Voilà, je donne un petit coup de main, mais je suis invité. Oui, donne un coup de main pour boire. Non, bah, est-ce que j'ai une tête à boire ? Ah, pouf. Regarde, j'ai même pas mis mon chapeau en plus. Les gens vont pas me reconnaître. Non, la di, lé fasil rekonèt bann moun lé si Piment TV. Oui. La di sa, in télé i makiy pa. Ah non. Donk, dan la vi, nou lé natirèl. Voilà. Et c'est comme ça qu'il faut être dans la vie en plus. Naturel. Profiter de la vie, c'est le principal. Ma vie, ma triste vie. Calix. Kouto malgash, sa. Sa, ou la ashté kouto la ? Sa, néna in gid, sa, si kouto la, ma ashté sa, koman pa Tingui Rouz. Ah, Tingui Rouz. Tingui Rouz, alor. Tingui Rouz. Sé fanm la té koup koko èk sa, li. La, mi vien fé in mans Diego, ma la mèt dési. Bin. Donk, sé in kouto abité, alor ? Hein, sa, sé in kouto, mèt out doi solman pou kal alé, apré, li sa tousèl, li. Marsh tousèl. La monz, alor. La monz, Zoèl, la monz, sa. Kouto la, parèy, Zoèl, la monz. Alor, koman i di sa ? Non, à quel sujet ? Sé ke nou té antrin parlé, hein ? Oui, non, non. Ouais. Non, la, nou di aswar ke nou fé kui. É i paré, sa fé in kanar a la vaniy. É non, in zoi a la vaniy. In zoi a la vaniy. Ouais, zoi a la vaniy. Donk, é kisa i asir sa ? Sa, sé touzour lo gran shèf Calix. Amoin, mi lé komi, moin, mi donn la min, moin. Amoin, plis la, i pé fé, mi èm pa fé. Mi plis pa la, sé in lay bati, moin, la, i krazé. Sa Calix, sa. Donk, sé Calix i amenn la piès, alor, Calix i amenn la piès. Apré, mon dalon la, akoté moin la. É non, amoin, mi amenn in ti poison fine zèrb. Kan nou di fine zèrb la, sé kréol la i invant sa, hein. Sé pa dot, hein. Sé fine zèrb, sé pèrsi, zoignon vèr. In ti pé fé konm in kari poison, in ti sos tomat, mélanzé tout bann zafèr. Sa osi, ou fé sa ? Apré, bin, nou fé in ti poison fine zèrb. Hein ? Korèk. Lo boug i amenn la piès, li, amoin, mi fé la piès, Monsieur Calix, alor. Amoin, Calix. Parèy garson, moin, sa Calix, fé. Regard amoin. Regard. Hé, hé. Di amoin kosa ou la fé. Sé griyad tout, hein ? Parske banna di amoin in ta zafèr, mé moin, mi koné pa si lé vré. Griyad, mi gingn pa fé parske ma fé tro avantièr. Mon dézir bézé. Mé la, nou sa fé in ti pé zoi. Ah, sé pou nou sa, avèk in ti poison fine zèrb. Bin, sa la fèt. Regard la, moin, sa i lé. Sa la fèt Noèl. Fé in ti kari, sort in ti pé lordinèr. Konpran ? Donk, sé in kari pou Pèr Noèl, alor. Pèr Noèl, li vien in instan, la. Pou linstan. Pèr Noèl, ou va alé in instan, la. Pou linstan, nou fé zoignon, alor. Bin, dé, troi ti zoignon, vitman. Bin. Li la fine in pé vié. Sa san sa. É alé, sa fé bien, la. Mé la. Sa pran fé ? Ba, mi pran fé la. Mèrsi. La, i fo boir in kou, in. Mé la, ou mèt koi dedan, la ? La, sa. Sa, sa arèt, sa, non ? Bin. Ah bon ? Ah, bin, la, ou la flanm ali, la, in ? Konmsa, bin, i lé vré. In. La di dofé dosou marmit, mèt pa dedan. Ah, ou va mèt dofé dedan. Sé konm sa in gato baba, la. Ou voi, bann gato baba, la, lontan, la, in, té mèt dofé dési é dedan. In ? É la, pou la sézon, ou pa mèt rien, la, alor ? La, rienk poiv, in ti pé d'sèl, voilà, lo tin. In ? Mèm salad, kat zépis dedan. Kat zépis ? Kat zépis du jardin. Kat zépis du jardin. Ouais. É, la pat lo zoi osi, i manz sa ? Ah, sa mèm lo méyèr. Sa lo méyèr ? Ouais. Osi, sa lo méyèr, sa ? Ah, ouais. Ah. Paré pi la gout. La gout, paré kan i manz la pat, i gingn pa la gout, sa. Jean-Claude, ah, sa i dégout, alor. Ah, mi koné pa, moin, an tou ka, moin, mi gingn pi la gout, lé bon, moin, trankil, in. Sa, ti vé lo sekré, mi donn lo sekré, in. Sé in bon médsin ke mi koné. Ah, la tiré o moin ? Ah, la fini, la fini, la fini. Sé vré ? Ouais. Sé in an, moin, pi la gout. Sé plis d'in an. Bin, lé bon. La, ou lès ali ankor revenir in ti pé avan, oubien ou lès la, lé zépis la. Salad tout la, alor. É, laba, i batay avèk Bernard, la. Bernard i di sa pa moin zépis, sa lé vot. Ah, moin mèm prépar zépis. La, out zoignon. Voilà. Sé sa, i fo donn marmit, in. Ah. Isi, nout ti shat, in. Regard sa. Bon, dakor. Mi tien ali koté dofé, moin. Sa, sé kari pou kan ? Non, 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 non. Alé, va laba, toi. Troi gous. Alé. Troi gous la vaniy. Troi gous la vaniy, ou vé ? Li vé troi gous la vaniy. Mi alé dan mon min avan, pi mi trap troi gous la vaniy pou li. In ? Alon trapé, alor. É, i fo mi sa kas lo pié. Mé néna sou lo pié, mé Daniel la fé konn la vaniy, mé i fo 8 moi pou avoir lo vré gous. Ansuit, li kas sa, li mèt dan in bak dolo shod, li shod ali, épi li mèt dan in vann, in, épi li mèt su la tol anlèr. É mi di aou, lé konmsa, in. La, mi sa trapé, moin, la. In ? Mésyé kaméraman. Mi sa trapé, in. Mésyé kaméraman. Kaméraman. Anou larg la sos, in. Sé konmsa ou mèt dedan, la ? É la, in ti pé zinzanm. La. Anou la, dé ti grin tomat. É dé ti grin tomat solman, in, pa bonpé, in. Oui, sa i mèt pa bon. La, sa fé koi, in zoi a la vaniy ? Sa sé la vaniy pou gingn lo gou, Noèl. É sa, sé dé vaniy d'isi, in. Mé i pran lo tan pou avoir lé vaniy konmsa, in. La, li lé sèk, in, parske la mèt ali su la tol anlèr, la fé sèk ali bien, in. É Calix, la, koman sa fé sa, koup ali pou rékipèr lo trik ? Donk, la, konmsa. Mèt in ti kou kouvertir, mèt tomat dedan. Mèt kouvertir, mèt boushon. Boushon, kouvertir. In ? Ah, bin la. Lé la, ouais. Ou rak pa li, alor ? Mi rak ali konm mi mèt ali tranpé dan rom. Ah, ok. Apré mi rak ali, sa i mèt pa lo tiz la, mèt lo grin. La. Wa, la li larg son grin la. É sa la. Apré, kan mi prépar son sos, in instan, mi mont aou, François. Bon, wa, li sé in pé, li sé in bio. La bio lé méyèr, sa. In, li pèrd pa li, bio, sa pèrd, in. Ah, son grin la, son grin lé la. Grin ? Bin, grin, bann grin la. Ah bon ? Excuse me. Ou konpri koman i nétoy in vani ? Albis la mont amoin sa. Kisa la mont aou ? Edmond Albis. Edmond, li abit isi mèm, non, sa ? Bin, Sint-Sizane mèm, li abit. Sint-Sizane mèm, li abit Parc des Eaux la, li. É banna mèt ali anba koté. Bin. Alé, mont amoin. Li bouz pa tro, li, in. É, li té rosanm nout ti mèr avan la, in. Li té rosanm Lucien Lanzini, in. Bin. Non, non, Lucien Lanzini, li rosanm ali. Oui, Lucien Lanzini, ah, ouais, li lé parèy, li lé dé ti boug parèy. La, mi lès tranpé. Apré sa, mèt an dékorasion, sa, mèt an kari, sé tou. Ou mèt, kosa ou mèt dan lo kari, alor ? Mi mèt lo grin. Apré, mi mèt lékstré. Linstan kan mi fé la sos, mi mont an. Ok. Sa fé koi la ? Sa trouv in korégrafi pou dansé ? Oui, mé la di anou konmsa, fé dé ti pa an avan, dé ti pa, bouz, bouz in ti pé, é apré i di, Joyeux Noël tout le monde. Pi zot la pa antréné avan vni isi se soir, donk. Bin non, nou la pa antréné, nou savé pa. Nou savé pa. Ah, ou savé pa si, Koukou, ou savé pa ou ? Ben non. Ah bon ? Mais c'est bien d'avoir des surprises comme ça. Ah, sa sé in sirpriz, alor i fo fé la koré, alor. Hein, Edwige, ou koné ou ki fé in koré se soir, non ? Non, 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 pas du tout. Ou té koné pa ? Première. C'est la belle surprise. D'improviser. Improviser, alors. Une chorégraphie improvisée. Voilà. Et tu verras. Lé bon. Hein, nou va voir, alor. Ok, alor. Mé zot la bien, zot an Pèr Noèl, zot na dé shoz a fèr, la, mèt dési, non ? Hein, la pa rien ? Jean-Claude. Ouais, mé, ah, ou lé bon, ou lé abiyé déza an Pèr Noèl, an Mèr Noèl. Elle brille, elle brille. Non, mais moi, je brille pour l'instant, mais tu sais que je suis créole. D'un instant, je vais mettre ma robe séga créole et ma roul mon séga comme d'habitude. Mèm le soir Noèl, ou roul séga. Ah oui, séga pour Piment TV. Lé bon, alor. Dakor, alor. Bin, lé bon, alor. Ok. Ouh, na dé kado la se soir, hein ? Oh là là. Ah là là, hein, sapin é tout. Pèr Noèl lété zanti, hein ? Tout le monde a été très sage, hein, je pense. Hein ? Tout le monde a été très sage, hein, avec tout ce pile de cadeaux là. Ah, mé Edwige, la pa shiminé isi, koman sa fé la ? Ah, ben, va desann par le toi. Ah, le toi ? Ah bon, alor bon. Mais à La Réunion, oui. À La Réunion, il fait pas froid, il fait chaud. Dakor, mé Noèl, Pèr Noèl i vien koman alor ? Eh bien, en charrette. Ah, an charrèt alor ? Ou alors en parapente. Ah, ou, kan ou di charrèt, fo dir avèk modérasion, ou koné ? Ou en parapente. Non, avèk son kariol, alor. Ah, parapente. Dakor. Voilà. In Noèl an parapente. Ah, Pèr Noèl an parapente, hein. Oui, pourquoi pas ? Mé i di Pèr Noèl, Pèr Noèl. Fo pi di charrèt, i fo di kariol. Ou in tréno. Son kariol ou son tréno. Mé pou in kariol, fo in bourik. Ben, mé de tout fason, lé bourik koméla. Bon, bon, mi lès azot, moin, alor. Lé bon. Lé bon ? Ok, alor. Alé. Alé, alor. É Hervé, tu fais quoi, là ? Hein ? C'est quoi ça, là ? Ah, c'est des huîtres. Ben, t'as déjà vu un réveillon de Noël sans huîtres, toi ? Ah ben non, moi, j'ai jamais vu ça, moi. Ben alors. Ah, donc c'est toi qui as préparé les huîtres, alors, qui vas préparer les huîtres. Ouais. Et puis t'as vu, je viens de boire un truc dans la boîte. Mais pourquoi ça s'appelle Patricia, cette émission ? Ben, c'est marrant, ça. Et tu découvres, là, tu ouvres la boîte, tu découvres que c'est écrit Patricia. Ce colis est soigneusement conditionné par Patricia. Eh ben, un grand big up à Patricia, parce que... Ah ben voilà. Attention, il y a Marie qui te regarde de l'autre côté, hein. Fais attention, hein. Mais il y a pas de numéro de téléphone. Bon, d'accord, alors. Mais c'est chouette, hein. Alors, à chaque fois que, et de l'autre côté aussi, il y en a. Il y a un petit bout de papier, il y a un petit bout de papier. Ben, c'est toujours Patricia. Mais Patricia, elle travaille beaucoup, alors. Ah, bah. C'est elle qui a tout fait. Ça, c'est un bon employé, ça. Ah oui, un bon employé, ça, hein, Patricia, hein. Et c'est vrai, donc, les huîtres, hein, ils ont été conditionnés. Voilà. Ce colis a été conditionné par Patricia. Ouais. Voilà. Bon, espérons que les huîtres sont fraîches et qu'on n'aura pas mal au ventre demain matin, en tout cas, hein. Je pense pas, quand même, hein. Non. Non, non. Non. Non, ils sont sérieux, quand même. Ouais, ils sont sérieux, hein. Voilà. Ok, ben c'est bien. Alors, ben, de toute façon, on va manger des huîtres aujourd'hui. Parce que c'est traditionnel, ça, le soir de Noël, de manger des huîtres, hein. En métropole, oui. Oui. À La Réunion, je sais qu'il y a beaucoup de gens qui aiment pas. Au début, moi, avec Marie, j'ai dit, ben, il me faut des huîtres. Elle me dit, ah, on n'a pas besoin d'huîtres à Noël, nous. Hein. Mais je sais pas, c'est un petit plus. Et c'est bon, en plus. Ben oui, c'est bon, hein. Et François, toi, tu manges les huîtres, toi ? Ah, moi, si c'est bien cuit, oui. Ah bon ? Ah ouais, si c'est bien cuit, j'adore. Ah. Toi, tu les fais cuire comment, toi ? Ouais. Hein ? Moi, je les fais cuire avec un petit, je les prends quelques, un petit jus de citron dessus. Mais tu fais pas cuire, alors tu manges cru. Ah oui. Tu manges les animaux crus. Je sais que ça se mange cuit. Mais bon. Ça se mange cuit aussi. Parle pas d'animaux, c'est un truc qui, un sujet épineux en ce moment, hein, j'entends à La Réunion, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Mais ça, je vais peut-être en profiter pour en dire un petit mot, si Jean-Claude me permet. Oui. Moi, je vais dire qu'on fichait la paix aux traditions de La Réunion. Voilà. Dans leur religion, certaines religions ont l'habitude de faire comme ça. Laisse-les. Et c'est pas, je suis désolé, je suis un Azoréen pourtant, hein. Pas d'origine italienne, hein. Mais quand je vois que c'est un Azoréen qui a semé la panique avec cette histoire ici à La Réunion, ça me fait rigoler quand même. Ah là. Mais tu penses vraiment que les Italiens ont raison de manger des pâtes cuites alors qu'ils mangent ça cru ? Ah, bah oui, mais ça, hein. Comment on fait là ? Je comprends plus rien, moi. T'as déjà mangé des pâtes crues, toi, non ? Kasé lé kui, zot, le soir de Noël, hein. Ah, c'est Noël. Ouais, c'est Noël, c'est Noël, tout est permis. Non, non, c'est Noël. Hein ? C'est pas grave, mon ami François, ce soir, ouais, moi, puisqu'il veut manger les pâtes crues, on va bien trouver un paquet de pâtes qui traîne quelque part, il va manger un paquet de pâtes crues. D'accord. Pendant ce temps-là, moi, je me mangerai mes huîtres. Oui, mais la coque. Et puis là, et puis le repas qui a été préparé par Bernard et Calix. Ah ouais, l'équipe Kanal Austral, hein. Ah, non, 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 là, ce soir. Mais je voudrais quand même dire un grand merci quand même, moi, de ma part. Ça vient de moi, ça, par contre. À Jean-Claude. Ah bon ? Ouais. Ah bon ? C'est qui, Jean-Claude ? Ah, mais là, je fais un gros plan, moi, alors, hein. Parce que c'est quand même la première fois que je passe un Noël avec Jean-Claude. Il m'a fait le plaisir de m'inviter. Et depuis un an, une bonne année, même peut-être bien plus d'un an que je te connais, toi. Oui, oh là. Oui. Hein ? Eh ben, franchement, plus ça va, plus j'ai une grande estime pour Jean-Claude. Voilà. Et je fais un gros big up à Kanal Austral. Arrête, tu vas me faire pleurer là dans un instant. Non, mais tu sais que je suis sensible. Je le sais. Je suis sensible, moi. Ça a failli une fois déjà, alors ça failli une fois déjà, hein. Non, non, mais c'est sincère ce que je dis. Ouais, ouais, je sais, je sais que t'es sincère. En tout cas, merci bien de ta présence ce soir de Noël ici avec nous. Voilà. Hein, merci bien à toute l'équipe, hein. Voilà, faut remercier quand même toute l'équipe, hein, Calix, Bernard, on n'est pas au grand complet, hein. Non. Mais bon, on a quand même une partie est là. Une partie est là, une partie qui fait, hein, la télé, hein, la partie qui tous les jours est là, hein, François. Exactement. Hein ? Ouais, là, je le filme, il me filme, je filme, il me filme. C'est les fidèles. C'est les fidèles. Les fidèles. Voilà, voilà, hein. Voilà, bon. Entre parenthèses, est-ce que nous pourrions dire, vu que le Noël, c'est un moment de réconciliation, d'amour, tout ça, est-ce que nous peut lancer l'invitation à Didier Robert de venir manger, faire un cabri massalé chez Jean-Paul ? Ah, ou la fine di, ou i parl pa politik a la télé. Bon, j'ai rien dit. On annule, on annule. Problèm apré avèk ou, hein. On annule, on annule. Non, mé ou la di konmsa, vien fé in gato. Koman i apèl se gato-la, hein ? Un pâté créole. Un pâté créole. Un pâté créole, seulement évite mettre le pâté créole déjà cuit, alors à côté de quand il est en train de jouer avec la farine. Hein. Il fait pas trop sérieux. Et la table est un peu propre quand même, hein. Hein ? Ou la fé ankor, Léo ? Non, mi èmré ke li soi quelqu'un vraiment de bien pou nou. Ah bon ? Vraiment, mi rèv de sa. Voilà, alors. Enfin, moin la rèvé, mi koné sété zis in rèv. Parèy, Galva i devé vnir la. Galva ? Avec la présentation de son nouveau album, hein. Ben, pétèt lé tro lour pou li port ziska la. Ah non, pa li porté, moin pa li trapé. Ah bon ? Hein, moin pa li trapé vers la rivière Saint-Louis parce que son album a été fait par Oasis Production. Nou profit pou fé in ti koukou à monsieur, monsieur le patron de Oasis Production. Qui d'ailleurs, José Payet, José Payet, oui. José, mes souvenirs lé bon. In zour, nou la manz ansanm, é li té présé de partir pou in problèm familial. Voilà, ouais, nou té ansanm, oui. Mé nou té ansanm. Voilà. Apré, la di, mé nou va romèt sa. Ouais. Ben, ziska lèr, hein. Ah, mé nou atann. Ben voilà, nou, moin, mi té avèk li yèr, é donk, avan yèr, pardon. Li la di, moin, nou romèt sa kan nou vé, hein, mé sé vré ke, bon, ou koné, défoi, la famiy i pas avan tou, hein, bien sûr. Bien sûr. Et encore une raison de plus ce soir de Noël là, de parler de la famille, hein, de dire que la famille est important, hein. La famiy, i na ke sa de vré. Bien sûr, hein, voilà. Après, chacun de son famille. Oui, ça c'est vrai. Mais tu sais que moi, j'ai perdu mes parents, j'ai perdu mon père il y a quelques années, j'ai perdu ma mère il y a très peu de temps, tu vois. Et en fin de compte, ben, j'ai plus de famille, à part, évidemment, Marie, hein, et Auréline, et puis Sébastien. Et Kanal Austral. Et maintenant, ben, j'ai une nouvelle famille avec Kanal Austral. Voilà. Je me suis fait une famille, je me suis créé ma famille. Voilà, ça c'est une famille de cœur. Ah oui. Voilà. Voilà. En tout cas, ce soir de Noël, raison de plus pour penser un peu plus à la famille. Hein ? Voilà, ça c'est une fête de famille de toute façon. Voilà. Et c'est là qu'il faut prêcher la paix partout. Voilà. Arrêtez de vous disputer, de vous chamailler. Bon, ben, en parlant de famille, je vais voir Bernard, moin. Sa va, Bernard, moin. Bernard, koman la fé la ? Lé bon la ? I avans out poison ? Ah, non, fo romèt ali bien la, alor. Ouais, fo romèt bien avan. Ouais, ouais. É apré sa, i rekonstitui ali la ? Ben, sa, rekonstitui ali konm in mézon, derin la mézon, rekonstitié konm kaz kréol. Ouais. Hein ? Kaz kréol, i rekonstitié pa, i konstrui. I konstrui, mé i fé in rekonstitié parèy, non ? Ah, ben, si in siklone la pasé, la bat in kaz partou, voilà. Mi refé, moin. Mi rekonstrui, mi rekonstitié osi. Hein, la tèt devan, la ké par dèrièr, pi tout la shèr o milié. Ouais, sé vré an plis. Mé bon, donk, i avans osi la, alor, hein ? Bah. Mé bon. Sa, mé kouzin lé bon, koi. Eh, Bernard, eh, Calix, ou la fine abiy aou, ou fine razé, ou fine bingné, tout. I raz pa, non. Erèzman, isi, néna tout sak i fo pou, hein. Oui. Hein, néna dé bungalow pou sa isi. Gingn dormi, tout, kan moin lé fatigé, bin. Voilà, exactement. É défoi, souvan, lé fatigé, ouais. Non, parske nou lé soir Noël, fo dir. Bin, moin, mi raz pa, moin, ankor, mon barb i pous pa ditou, moin. Hein, la kok dé zèf ? Ah bon, hein ? Ouais. Dakor. Out kanar i avans ? Zoi. Enfin, zoi, pardon, le zoi, pardon, hein. Gran kou, gran kou. Gran kou, hein. Sa va, li avans, li, hein. Parti, li parti, li. Li parti. Komans larg lo kor. Komans larg lo kor. Ouais. Hein, dakor, alor, ok, sa va, sa va. Hein. Mé la, ou la bien, machin. Eh, fo dir, banna, ke zordi, ma lavé la shans osi, parske na François la gingn son kado an promié. Oui. Hein, parske li la gingn in kaméra. Dakor. Hein, donk, ma ofèr in kaméra, sé pa rien, pèrsone. Mé té oblizé ofèr ali an promié, ou koné poukoi ? Sinon, kisa i film ? Hein ? Bin, sinon, i travay pa. Bin oui, voilà. Voilà. É ou la ofèr amoin osi kékshoz. Ou la ofèr amoin la mèm shoz ke néna si ou. Ah bon ? Hein ? Ah oui, le pantalon, la shemiz é tout, parèy. Le soulié, le soulié é tout. Le soulié osi, parèy, ou la ofèr amoin. Oui. Oté, bin la, ou sa pa fé amoin in mini-moi, non ? Hein ? In mini-moi, ou koné mini-moi, ou ? Non, mini-moi, sé koi ? Bin, sé, ou koné, défoi, banna i abiy parèy kan lé jumo, kan sé le papa i fé ke ti zanfan, donk, i abiy parèy. Kom mon garson, moin, kom mon papa, bin, voilà, inkièt pa, oh. Mi koné, de tout fason, hein. Bin, bon. An tou ka, mèrsi bien pou le kado. Bin, de rien, Jean-Claude, bin. Par kont, lézot la pankor gingn zot kado, hein. Na ke François fine gingn son kado, pi moin, pou linstan. Ah, mé moin, néna in ot kado osi, ma la gingn talèr. Anfin, ma la gingn, ma ésplik aou talèr. Dakor, hein, in ot kado. É apré, na dé kado pou tout le moun se soir. Pou tout le moun se soir. Anfin, an tou ka, pou lé fanm, mé lé sir, parske sé moin la parti rodé, mé pou lé zom, mi koné pa tro, hein. Mé Bernard, i paré, la amenn in kado osi pou tout le moun. Ah bon ? Ouais, fine anbalé tout. Ah bon ? Ah, ouais, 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 ouais. Ah, bin. Bernard, di anou in ti mo su le kado la, la, té. Bin, sé plézir d'ofrir. Ah, i di zamé ki di surpriz, hein. Ah, surpriz. Sé plézir d'ofrir, bin, surpriz, hein, sé tout à l'heure, vous allez voir. Dakor, se soir, soirée spéciale, la, alor, hein ? Soirée, ouais, Noël. Ou la vi sa, nou na kado. Se soir, Noël. Hein, se soir, sé Noël. Na pa ni, mé la, ofèr anou le kado de la mizik de se soir. Bin, tout sak nou antann la. Ouais, non, sèl-la, sé in pé kasiar, sa, parske nou la mèt in ti mizik. Zénéralman, nou mèt pa tro mizik, mé la, nou la mèt in ti mizik pou fé in pé pli festif. Hein ? Bin. Eh, di ki fé azor, i fo dormi la nuit. Ah, ou dor pa. Bin, yèr soir, té vni amoin 22h50. Oui, li lété la 22h30. Bin, na pi pèrsone, la, li la 32 zour. Li invit ali se soir, le soir de Noël, é pi li vien la vèy. Hein ? Sé inkroyab, hein ? Inkroyab, inkroyab, inkroyab. Bin, in ti bonzour a Cliffazor, alor. In ti bonzour a Cliffazor, hein. An tou ka, kom la kado se soir, é Cliffazor, ou koné, li gingn donn kado, li, hein. Ouais. Ti kado pou ou, ti kado pou moin. Ouais. Ouais. Bon, mé la, sa osi avèk tout poison, hein. Ouais. I fo pa ke li ékraz tro parske sa rekonstitié ali talèr, hein. Ba, inkièt pa, ouais. Mé bon, alor, ok. I fo in ti pé bann demoun lot koté laba, moin la, alor. Ok. Eh, bin, na demoun par isi. Na dé kado. Ou fine gingn kado ? Ou la pankor gingné ? Ah, dakor. Mé, eh, lé pankor lèr pou ouvrir lé kado, la, hein. Par kont, lé bien dékoré se soir, la. Eh, avan, koman i ariv, zot i ramas zot vèr shanpagn, zot ? Hein ? Parske Edwige, avèk modérasion. Eh, le champagne, lé toléré, alor. Non, mé tout lané, li lé intèrdi. Hein, mé oui, mé la, sé Noël. Donk, in ti koup de shanpagn, sé normal, i fé parti de la tradision, non ? Ba oui, voilà. Hein, nou pé pa dir se soir, nou sa fé shanpagn, nou sa fé Noël, épi apré, nou boi pa in ti kou de shanpagn, hein. In ti kou, mé touzour, touzour avèk modérasion. Avèk modérasion. É, ah, ou non, pa le droi de kozé, parske marmay kom ou, i boi pa lalkol. Bin, zamé. Zamé. Alé, voilà. Boi dolo. Boi dolo. Voilà, lé bon, alor. Hein ? Boi pa lalkol. Ok, alor, ou koné kosa banna tann fé laba, lot koté, la, alor ? Bin non, koi banna pou fé ? Bin, kari poison. Ah, kari poison. É mésyé le prézidan lé antrin rouv lé zuit. In ti zoi. Oui, in gro zoi, 5 kilo 500, hein. Au litchi. Au litchi, paraît-il, hein. É la vaniy, hein. La vaniy de la kour. Ah, la vaniy de la kour. Oui, Daniel la pran bonpé de tan pou fé sé vaniy-la, donk la vaniy-la. Donk nou itiliz se soir la vaniy de la kour, hein. É apré, na dé zuit. Oui, é Hervé lé antrin de fé lé zuit laba. Hein. Ah bon, ou koné kisa lé Patricia ? Non, sé ki Patricia ? Ou koné pa Patricia ? Non. I fo domann ali talèr kisa lé Patricia, hein. Oui, je sais c'est qui. Eh, c'est qui ? Dans le colis qu'on a ouvert, c'était écrit, ce colis est offert par Patricia. Ah, ben, je sais pas. Ah bon ? Je sais pas. Surprise. Pétèt li la parti rod Patricia. Eh, c'est une surprise, peut-être. Ouais, pétèt li la parti rod Patricia par la, li lé la, épi Patricia la fé in, oui, in Ben, voilà, voilà, oui, voilà. An fèt, pou mi ésplik aou, hein, lé koli de... Tu aimes bien mettre de l'huile sur le feu, toi ? Non, pa ditou. Non, mé ésplik aou, sé bien mintnan, parske an fèt, lé jan ki fabrik lé koli la, dan dé sosiété, ben, pou le soir de Noël, konmsa, zot i ékri in ti bout papyé, i ékri dési, ce colis a été généreusement fabriqué par Patricia. Patricia. Ah, d'accord. É nou la rouv lé dé boit, é lé dé boit sété Patricia. Donk nou la di déduir ke Patricia sé in bosèz, in. Ah oui, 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 oui. C'est la petite fée qui a fait le colis. Voilà. Voilà. Donk mintnan lé fé i apèl Patricia, alor. Bah oui. Celle-là s'appelle Patricia. Mais les fées n'existent pas. D'accord, les fées n'existent pas. Ben non. Mais ce soir, c'est Noël, faut pas dire ça, parce que sur Noël, le Père Noël existe, hein. Le Père Noël existe, hein. Mais le Père Noël existe. Attends, on va voir. Attends, le Père Noël existe, mais dans le porte-monnaie des adultes. Dans le quoi ? Non, dis pas ça pour les petits bébés. Marie, antann sa. Dans le porte-monnaie des adultes. François, ou pé kroir in afèr konmsa, ou ? In marmay la di konmsa ke Père Noël i égzis, mé dan le porte-monnaie des adultes. C'est que sûrement elle est bien au courant. Bien au courant. Ouais. Voilà. Donk, ou la rogard dan le porte-monnaie kisa ? Le porte-monnaie maman. Hein, comme la petite souris, elle vient de perdre une dent la semaine passée. Di amoin, maman, la souris pa pasé. Moin la di, alé kashé dedan. Mi kroi pa la ti souri, mé mi kroi o porte-monnaie, sé sak moin la di. Ben justement, voilà. Ah, marmay koméla, Coco. Hein ? Bon, Edwige, sa osi, in gran marmay, ou, hein ? Ah oui. Ouais, ouais, ouais. É lé dernié Noël k'ou la fé avèk bann marmay an antié, machin, té na lontan. Parske an antié, oui, an antié. Parske konm la, moin, marmay fine gran, i vé pi fé Noël. Ah oui, i vé pi sa, sa. I vé pi, hein. Ben, voilà. É donk, a in moman doné, ou artrouv aou a Noël, tousèl, tousèl, an amoureux, ben oui, défoi i fo, ben oui. Mé lé bien osi. Ben ouais. Ah ouais. Fo dir ke Coco, kan ou na ti marmay, ou fèt lé Noël konmsa, mé apré, kan marmay fine gran, fine alé, koman i fé ? Ah ben, i fèt a dé. A dé solman. Alor, lé zié dan lé zié. Ah ouais. Marmay la fine trouv zot fami. É marmay, défoi, i vien in pé osi. Ou alor, tu vas chez des amis. Ah ouais, sé dé zami. Voilà, sa bien arivé. Kosa i ariv ? Li la di lé zié dan lé zié, non ? Dakor. Ah ben, nou fé plis ke sa, té. Ah. Bernard, sé le soir de Noël, pa bezoin tout dévoilé, non ? Hein ? Lé bon ? Ok. Bon, mi sava, Bernard, moin, Bernard na dé shoz a fèr. Mi lès azot in instan, hein. Mi sava, Bernard, hein. Bon, Bernard, ben, sé Soleil Réunion, sa, bien la. Eh, zot na in jeu de boule. Oh, ou la fabrik in jeu de boule. Ouais, mi rod in afèr pou lansé, justement. Hein ? D'apré moin, vi si le pié de boi, la. Pou sa rod dé boul de Noël, lansé ? Ben oui, ben nou va lans dési. Hein. Na oir si nou gingn fé tonm la boit. Ben voilà. Boit rouz, 5 poin. Boit blan, 10 poin. Voilà. É pou le foi gra, ou fé koman ? Foi gra, nou va manzé. Parske la, nou na foi gra natir, du foi gra a papay, épi du foi gra a l'ananas, hein ? Voilà. É sé nouvo, sa, ke Soleil Réunion i fé du foi gra pou lé fèt, hein ? Ben, on dirait, ouais, foie gras de canard. Foi gra de kanar. Foie gras de canard aux ananas. Ouais, ouais, exactement, hein. Ben, ékout, moin, mi rapèl in zour, moin lavé ashté dé foi gra èk in kopine La Chaloupe ke té fé foi gra. Parske moin osi la fé foi gra dan in tan. Mé apré, moin la arété. Mé èl, èl la kontinié. É moin lavé ashté dé foi èk èl. É donk, mi mèt dan le frizidèr, é Vabois, i pas la kaz, Daniel Vabois, li pas avèk mang. Oté, mang José. Nou la koup le mang José, nou la fé frir le foi gra. Sa la été in soiré manifik. Ah ouais. Vréman. Foi gra poilé, alor, hein ? Voilà, ouais. Du vré foi gra fré, hein ? Alor, sa, sé in térine de foi gra ke fé Soleil Réunion, la, sé in promièr ané, hein ? É ben, nou la gouté talèr la, i fo ke tout le moun i gout, hein ? Non, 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 na lèr pa mal. Na lèr pa mal. Na lèr pa mal. Hein, dakor. Apré, bon, sak lé pa kontan, ki gav kanar. Lé konm sak lé pa kontan, ki koup kolé kabri. Donk, koman va fèr ? Ouais, franchement. Mé bon, hein. Dakor, hein. Mé le soir de Noël, nou la di, hein. Le soir de Noël, on parle pas de choses qui fâchent. Tout le monde doit être content. Voilà, tout le monde. Eh, mé alé oir, néna in atroupman laba, lot koté, laba, la. Eh, sé koi sèt atroupman-la ? Sa i ariv, lé bon, fine gouté ? Lé sho, ti gout sa an misouk, hein. Pa, pa, pa. Julie, banna i gout sa an misouk. Ah oui. Hein, la pa donn aou in ti pé ? Non, ben, talèr. Ben, koi, la, sinon, i anlèv le rouj a lèv, non ? Julie, la ou kol lé pli sho. Voilà. Le sèl lé bon. É la, ou ashèt in ti pé de sèl, alor ? In pé de sèl. Mèt in pé de sèl, bann demoun malad. Ah ben, mèt sa dan le marmit, hein. Oui, mi koné tout le monde, de sèl, moin, ah, gard sa, Julie. Ah, mèt sa dan le marmit. Eh, nou lé an dirèk, lé normal, hein, lé konmsa, hein. Voilà. De sèl gout. Mi koné i mank la puisans. Eh, sa va bien, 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 i avans, hein. Eh, kosa la tèt poison la, té la, la ? Eh, ou koné moin sa ? Ah, la, la, eh, koz avèk François, alor, hein. Ou koné moin sa, tèt poison la ? Moin la antandi, ou la di, mé moin la pa antandi. An fèt, lé vré, moin la touzour romarké. Shant in kou pou moin, la. Sé ke lé fanm isi, sa tèt poison vréman. Ah bon ? Ben, parske anou la, nou manz la viann, ben, la, banna i préfèr le zo, zot. Banna i èm mèm ti tèt poison, hein. Le zo, zot i préfèr alor. Ouais. Ah, la va dan le zo dedan. Bon, ben, eh, mi sava, mi sava, mi sava. Épi, vèy out fé, ou, parske out fé la, hein. In instan, de tout fason osi, ou nora pi le zo pou sisé, ou la, hein. Ou nora pi le zo pou sisé, hein. Kosa la arivé ? Sa mèt dolo la. Mèt dolo ? Mèt dolo, donn in kari. Eh, Jean-Claude, regard koman le gars lé abitié avèk sa. Li voi, kèl landroi sa, non ? Moi ? Sé in Italien, sa. Mé sé in Italien, moi. Et puis d'abord, de toute façon, j'ai dit que j'étais créole. Ah bon ? La dernière fois, j'ai dit, je suis un créole. Eh, an Itali, na zuit, sa ? Bonne question. Èske an Itali na dé zuit ? Donk sa va, la, sa avans, dé zuit, la. É mont amoin Patricia, la. Ah oui, ouais. Ah, mais moi, je garde ma petite étiquette Patricia, hein, parce que... Ah, tu remets dessus ? Ah, ben. Attends, Marie, tout à l'heure, fait la gueule, hein, tu sais, hein. Franchement. Elle a fait la gueule, elle a dit, c'est qui, Patricia ? Pourquoi Patricia ? Tiens, il y en a deux. Parce que ça a été conditionné par Patricia, donc ils ont mis l'étiquette, c'est marrant, c'est super, hein. Il y en a deux, mais il y a le numéro de téléphone derrière, je t'en donne un. Montre-moi là. Conditionné par Patricia. Non, mais elle est pas vraie de merde. C'est comme ça, c'est bien, parce que s'il y a une réclamation à faire, eh, tu appelles Patricia. La pub la pa bon ditou, la, hein. Ah non, la pub la pa bon. Ah. Bon, mais, eh, je vous laisse, je vais faire un petit tour à l'intérieur. Ben, il y a tout le monde à l'intérieur, là-bas. Ils font quoi, là ? Ils papotent, ils papotent, hein ? Hein ? Alors, Francis, bonne année. Bonne année, Jean-Claude. Alors, ben, cette année, comment t'es né ? Ah. Bonne année ou kosa kosa ? Quoi, kosa kosa, pa kosa kosa, hein ? Ah, kosa kosa, lé Mayotte, sa. Ouais, ouais, ouais. Comment t'es né, kosa kosa ? Kosa kosa. Mi koné pa, moin, si i égzis, ma la di sa konmsa. Ah, kosa kosa. Bah, ouais, ben, sof Noël, tout est permis, bon, oui, ben, pèrmèt amoin de dir ankor, ouais, kosa kosa. Noël, ben oui. Bonne année ou mauvaise année ? Ah, l'ané, bon, on peut pas dire té une bonne année, on peut pas dire té une mauvaise année. Ouais. Té, bon, té pasab. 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 Sa va. Bon, koman ? Nou la sirviv. Ouais, ouais, ouais. Mais Francis, ou dan l'électricité depuis combien d'années, donc ? 33 ans, la. 33 ans. 33 ans en tant que chef d'entreprise. Ouais, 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 ouais. Sa fé in bay, hein, in bay, hein. In bay, in bay, ouais. Ouais, ouais, ouais. Nou anploi dé mo fransé, nou, hein. Eh, nou la kréol, nou la Rényon, nou. Ouais, ouais, ouais. Eh, nou fèt Noël, bonne année, eh ben, joyeux Noël kréol, nou la. Voilà, voilà. Nou profit pou souhaiter un joyeux Noël aussi ce soir, avec une heure de décalage, à tous nos amis de Madagascar, ah oui, sans oublier, sans oublier ma préférée. Mi lès aou dir. Nancy. Ah, in morso, bon ti morso, ouais. Nancy, hein. Ah. Deux clips, trois clips déjà. Trois clips, trois clips, ouais. Trois clips déjà, hein. Ouais. Avèk dot va arivé, la. Non, non, ben, pou lé prévu, mé ou koné, hein. Ouais. I fo, eh, i fo in tan, koman i di kréol ? Zoizo i fé pa le ni an in sèl zour, hein. Ah oui, voilà, voilà. Fo pran le tan, li va fé son ni. Voilà. É laba, le Noël à Madagascar, lé in pé parèy ke nou, lé festif, oubien sinon lé... Non, moin, mi zamé pas Noël laba. Ah bon ? Non, non, ah ouais. Toujour pas Noël a koté mon momon, ouais, avèk mon momon, ma fami, mé sèr, à La Réunion. Sof se soir, nou fé in ti détour, nou, la. Se soir, la, mi pas in moman avèk zot, apré mi sava. Voilà, exactement. Voilà. Lé bon alor, hein. Bernard, sa va ? Ouais, ah, moin, si mi pas in moman, zot, apré mi sava, moin. Ah ben, mé zot tout sava, koman sa, sa pa lès amoin tousèl isi ? Parske la, ou koné, moin na plizièr fami, donk mi pas a droit, a gosh. Konm la kan mèm fine boir dé kou, moin, moin. Ah. Vréman, zot la, mi arèt pa, moin. Akoz ? Ben, i koné. I arèt pa vedèt. Non, i arèt pa vedèt. I arèt pa vedèt. Hein ? Mé bon, alor, ok. Donk, na pa ke demoun i manz la, alé a tab la, sa tout suit la, konmsa la. Non, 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 na pa ke, pa ke mèm. Ouais, ouais. Hein, hein. Ah, é ah, ah, ah. Banna, d'apré ou, se soir, i manz koi la ? Si, solman la, banna i manz, hein. Hein. Bann ki ? Té bann demoun la invité la, té. Hein. Ah, ah, ben, le Père Noël i fé manzé, non ? Ékout, ma fine fé sinkièm poison konmsa dan lé min mèm. Ben, poison pankor fini la. É la, tout la nuit, mi fé fini manzé la. Tout la nuit, tout donn manzé la, alor ? Oui. Ben, lé bon, alor, ok. Bien, bien, revien la, bien, revien. Eh, lé zépis, tout lé pré la, bann zépis talèr, hein ? Hein ? Kan i sra arivé la, hein, mèt sa dan in sak, mèt sa dan in sak glasièr. In sak glasièr, ben. Zot i fé koi avèk du pin, la ? Sa prépar lé toast, la ? Ben, il faudrait, non ? Oui, parske la i komans èt vié, hein ? Ah oui ? Ben, des toasts au foie gras. Ben oui. Foie gras de Soleil Réunion. Hein ? Pour accompagner le champagne, tu vois, ce serait bien. Oui, voilà. Le pain dur seulement ? Et le pain dur. Le pain gréco. Non, mé ma la ashté la dopi d'après-midi, donk sé pou sa i komans èt in ti pé dir. Ah, d'accord. Le foie gras, il est pas nature, Jean-Claude. Si, lé natir. Néna natir, é ansuit néna osi avèk la papay, épi avèk, goyavié. Non, avèk, néna in ti pé avèk tout, mé la, sak néna, sé papay épi ananas. Hein ? Et tu trouves ça où ? Ben, chez Soleil Réunion, dans les grandes surfaces. Dans les grandes surfaces ? Oui, dans les grandes surfaces, surtout là, pour toutes les fêtes de fin d'année, là, on peut retrouver ça partout, hein, dans tout le rayon froid des grandes surfaces. D'accord. Donc, il faut y aller. À la fin de l'année, pour mettre sur votre table, il faut acheter le foie gras de Soleil Réunion. Fo nou gout. Il faut nou gout, comme les lentilles de Cilaos. Voilà, exactement. Bah, eh, mé la, sa sant bon. Ouais. Hein, lé bon, la. Hein ? Marie, oui. Sa i ariv, ou tann machin sitron ? Non, mé antrinn lav lé sitron pou lé zuit. Ah, dakor, alor. Voilà. Hein ? Apré, sa koupé. Hein. La fine ariv in ti pé tar, hein ? Oui, pa grav. Mé nou lé toultan konmsa, toultan in ti pé tar, nou, hein ? Mé pa tro tar. Non, pa tro tar. Kan néna la fèt, na pa d'èr. Na pa d'èr. Voilà. Ah, la, la, la. Donk, du kou, lé zuit avèk sitron, lé bon, sa ? Oui. Mé la, pa d'èr, atann, parl dé zuit, i fo fé kui, fo fé kui. Non. Mé zamé i fo pa kui lé zuit, Ba non, i kui pa, Mé non, sa sé pa kui, sa. Voilà, i mèt le ji sitron dési, apré i roup. Voilà. I aval. I gob. Oui, i gob ali an promié. É an pasan, in ti koukou à Lizmé Waro à la Montagne. Hein. É joyeux Noël, Lizmé. Lé bon, ékout, ah oui, hein, la, li manz a tab, mé li rogard anou, hein. Zistoman, la di amoin, li ador, li ador, li ador rogardé. Hein. La di amoin, Marie, la proshèn foi kan ou pas, di amoin, oubli pa moin, fé in ti koukou pou moin. Ouais. Ben, sé le dezièm koukou. Dimansh dernié, moin la fé, la mi arofé. Ben voilà, ou la pa di k'ou la oubli aèl. Voilà. Ben voilà, oubli pa aèl, hein. Non, voilà. Oubli pa aèl, la kopine. Ben, sa va, banna déor, alor. Lé bon, dakor. Hein ? Banna lé touzour an trin. Ouais. Hein ? Zot lé o shanpagn, hein ? Oui. Bon. Zot lé o shanpagn ? Tout à fait. Donk, mi fé in gro bizou à tout le monde qui va reconnaître amoin. É an partikilié à sèrtin pèrsone, gro bizou azot. É mèm azot. É fo dir, shanpagn à boir avèk modérasion, hein, sinon sa va komans rant si nou, hein. Moin, mon vèr, mi koné pi, ma di mèt pa. Mon vèr, mon vèr lé o, mon vèr lé ba, mon vèr lé vid osi. La, la, mi sé antrin sèrv in shanpagn bio san alkol. Non, mé sa, sé rakont pa zistoir dan nout limonad kot. Ah, li, Julie, li rakont zistoir dan moun. Ben oui, ben bio san alkol, tant qu'à faire. Oui, sa sé le mien. Ou la fé, pèrsone i koz pi, la di kan i boi, i koz pa. Ben non, Calix, nou aprési. Hein, koz pa, koz pa, parske sinon i boi pa, li koz. Voilà, bien sûr. Voilà. Alé. Dakor. Sinon i tranm. Joyeux Noël. Sinon i tranm. Sinon i tranm. Sa la arivé la fin, hein ? Hein ? Atann, atann. Eh, lané proshèn, la, i fodré k'ou anlèv in afèr, ou anlèv Piment TV. Piment TV, ou anlèv Kanal Austral. Kanal Austral point TV. Point TV. Hein ? Donk, ou anlèv rienk Piment. Lé bon. Lé bon, ou anlèv rienk Piment, pou anlèv le TV, mèt a koté. Pa de problèm. Lé bon. Eh, la, Bernard, i apèl amoin, Bernard, kosa i ariv ? Sa va mèt zépis dedan ? Sa va mèt zépis dedan ? Pa ou, sérié ? Ah, ou anlèv tout la, donk tout poison lé a koté, lé frit déza, é la, ou fé revnir bann zépis. Dan lé zépis, la, zoignon, é la, mi voi ou néna lay a koté osi, la. Ouais. Épi zinzanm de lot koté, hein. Ouais. Sèl, poiv, non, piske néna déza dan le poison. Non, nou mèt in ti pé de sèl, sa san fo. Ou mèt in ti pé, hein. Atann, mi rotourn in ti pé lot koté, omoin mi voi bien, parske sé pa parske sé Noël ke nou lé an fèt k'i fo mèt in fénoir, hein. Ah ouais. Voilà. An plis, nou lé pa tro blan. Ah, donk, tout, hein. Ben, lé bon, mé la, sa ou fé revnir lé zépis, apré, mi revien alor. Lé bon ? Ok. Kosa ou fé ? Eh, ah, ou rann mon vèr mèm, ou, dopi talèr la ? Hein ? Fo mi vèrs in ti pé pou ou. Fo vèrs in ti pé pou moin. Parske fo nou sa, koman i di sa ? Nou sa tchine, hein, kou ansanm. Hein, la di, i paré, i tchine pa èk dolo. Tchine pa èk dolo. Ouais. Julie, i paré ke kan sé dé grann fèt konmsa la, hein, oui, kan ou komans déboush in boutèy de shanpagn ou ninport koi, hein, fo vèrs in ti pé atèr pou lé zansèt. Toujour. Toujour ? Ah oui, nou, bann Malbar, nou ador fé sa. Ben, tout lé Malbar, oui. Malbar, bien tout le monde. Ah, moin, mi koné Malbar i fé sa, apré. Non, tout le monde. Pou lé zan ki kroi. Hein. Voilà. Mé apré, shakinn son... In ti vèr de vin, in ti vèr de shanpagn, peu importe. Dakor, voilà. Mé parfoi, mé, oh, sé Shinoi i fé sa, ma zamé vi Shinoi fé sa. Sé pou sa, pou Noël, Shinoi la zamé fé sa ? Ma zamé vi Shinoi fé sa, moin. Ouais, atann, atann, sé Noël, zordi, ou mèt in ti vèr la likèr. Ouais. Alor, ou té rapèl, avèk in ti bout doi dsi. Ouais. La, ou lès sa la, ou mèt in ti vèr, oubien dé ti vèr, sa pou lé bann zansien. Voilà. Lé bon, alor, ok. Hein ? Kosa ou fé, ou fé in pub pou Soleil Réunion ? Ben, mi sa fé in pub pou Soleil Réunion, moin, la. Ah bon ? Ben, ou la pa vi ma lèv avèk Soleil Levant dan l'Est ? Ah. Ben, ouais, ouais. Soleil Réunion, i lèv avèk Soleil Levant mèm, li. Ouais, ouais. Nou profit pou fé in ti koukou à Monsieur Fox. Ah, Monsieur Fox, in gro koukou parske... Julie, vien fé in ti koukou à Monsieur Fox osi. Ben, nou atann aou début janvié, début janvié. Monsieur Fox, hein. Début janvié, li vien fé la kuizine. Non, début février. Début février. Oui, hein, voilà. Parske an janvié, nou, sa va èt l'Inde, avèk in gro reportaz sur l'Inde an janvié, ke nou va voir, bien entendu, début février. Épi la, Monsieur Fox viendra cuisiner avec nous. Donk, nou la u in ti apèrsu yèr soir, parske li la invit anou yèr soir à manger ses neuf plats. Ses neuf plats. Neuf plats. Alors, Julie, koman ou la trouvé ses plats ? Délicieux, délicieux. Té bon, ses plats, té trè bon. Sirtou son ti sarsiv, té bon. Ah bon ? Oui. É lekèl ou la émé dan tout lé pla ? Sarsiv, épi ma bien émé son ri avèk son ti kari de... Non, sé pa in kari, sété in chop suey revenu avèk du poisson, revenu dan dé légim, et cetera. Morgane. Morgane. Voilà, mi rapèl pi tro koman li té apèl sa, mé an tou ka, lété trè bon. An tou ka, nou remèrsi ali. Nou nora lokazion de voir ali an fin févrié à la télé, puisque en début février, il viendra tourner avec nous l'émission. Parce qu'il faut dire que nous, là, l'émission de cuisine, là, hein, nou tourn toujours un petit peu en avance, hein, pour prendre un petit peu d'avance, hein, et ensuite les diffuser 3, 4 semaines plus tard, hein. Ouais, ouais, ouais. Donc, il viendra faire sa cuisine. É ou va dir amoin konmsa, pou sa véyé in pla ke li sa fé. Ben, moin, mi vé voir koman li trèt son sarsiv, sétadir li koup la viann, li mèt janbon dedan, la di amoin, é krevèt, la di amoin, li va fé sa dovan moin. Mé bon, alor, sa mèm, ma asé konèt. Mé bon, Julie, ou va bien véyé alor, hein ? Bien sûr. Hein ? Bien sûr. Ou va bien. Tout à fait. Mé bon, nou va véyé. Lé bon. Eh, Hervé, qu'est-ce qui se passe ? Qu'est-ce qui se passe ? T'as eu des problèmes avec Marie parce que tu as dit que Patricia était là ? Bah, j'ai enlevé l'étiquette, du coup. T'as enlevé l'étiquette, du coup. Non, mais c'est joli. J'en ai laissé une quand même. Julie, viens, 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 goûte des huîtres. On a vu que la couleur de ta robe était sensiblement égale à la couleur des huîtres. Non, mais ça, c'est champagne des fêtes. Bon. Voilà, il faut pas chercher. Voilà, bon, c'est vrai qu'il faut boire avec modération, mais bon, les jours des fêtes, un petit verre de champagne fait pas de mal quand même. Mais oui, mais il faut nou arèt de parler champagne, sinon c'est ça, ça nous gonfle, donc. Non, mais ils boivent pas de champagne le jour des fêtes, donc. Alors. Alors. Non, des personnes qui reçoivent la journée. Bon, ok, sa va, nou lé an kuizine, hein ? Lé bon. Hein ? Lé bon, une jolie robe. Merci. Mi koup. Sé bon, mi koup, moin, la. Sa, ou la koupé, ou la ? Oui, ma koupé, moin, la. Mi sa fé Solèy Rényon, té, la, moin lé abiyé, banna i di, la ou lé abiyé. La di sa, dansèz akor, la fé pib pou Solèy Rényon. Mi di, ah, la, sa rofé. Ma di François, mi sort la, mi ariv la. Ouais. Li film amoin. Ouais. Apré, li koup. Hein. É la, li déplas ti marmay. É la ou sa fé la pub pou Solèy Rényon, é otan gout. Oui, lé bon, dakor. É ou lé an form zordi, hein ? Apré, mi fé, dans an mèm tan, hein ? É, mi gout. Hein ? Si lé bon, sa fé la pub pou Ranguin. Ah, la pa bezoin gouté, la, lé bon, hein ? Lé bon. Lé bon, hein ? Lé bon. Très bon. Foie gras de Soleil Réunion, hein ? Très bon. Très bon, hein ? Je voudrais quand même souhaiter un joyeux Noël, moi, c'est à toute l'île Maurice. D'accord. Parce que là, depuis quelque temps, je me fais quelques amis mauriciens que vraiment je trouve très, très, très gentils. Voilà. Donc, un joyeux Noël à l'île Maurice. D'accord. Ok. Merci bien. Pour eux, hein. On va chez mes amis là-bas. Ben, justement. Ok. Allez. Alors, koman i lé Soleil Réunion ? Soleil Réunion lé tèlman bon ke nou sa fé in pub pou li. Ah bon ? Oui. Avèk Calix. Lé bon. Son foie gras lé pa mové, hein ? Ah oui. Lé pa mové. Pa mové. Ah. Non. Lé bon, hein ? Bon. Atann, atann. Nou rogard in ti kou la. Les tosses de foie gras sur un pain à l'ancienne, une baguette à l'ancienne. Ouais. Rien de mieux. Mi koné, boush lé plin. Oui, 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 lé bon. Mi voi boush lé plin. Coco, Coco, Coco. Atann, Coco, pou foie gras Soleil Réunion. Coco, atann, on revient. Lé déza koupé, mé sitron. Ah, sé lé sitron. Voilà. Mé ma pa trouv lé zuit ankor. Hein ? Lé zuit, sa parti. Lé antrin ankor démoulé. Eh, moin osi, ma dékoupé. Ah bon ? Ah, osi ? Ouais. Sa ou fé konmsa, sa, madam ? Èk foi kanar. Ah, ou la fé sa ? Non, Soleil Réunion, Bernard. Si, ben, té, mi té koné pa, mé, eh, tou lé zom i gard Soleil Réunion, mi té koné pa. Ou koné sé... Non, mé foi kanar, lé... Mé, eh, Soleil Réunion lé bon, dé. Ah oui, hein ? Hein ? Ben, in ti big up Soleil Réunion, la. Big up, é la fin de lané, i fo ashté, hein ? É lé pa tro shèr. Voilà. É nou pé pèrmèt anou ashté ? É nou trouv sa dan tout lé grann sirfas de l'il. Lé vré, lé pa shèr ? Pa shèr. Èske nou koné le pri ? Non, le pri lé sansibleman égal a tout lé zot parèy, hein. Dakor, ok. Sof ke sa la lé in ti pé aromatizé, épi... Mé vou néna ? Nou va trouvé. Bondié va doné. Bondié va doné. Non, c'est un très bon poison, en tout cas. Ouais. Moi, je trouve vraiment excellent. Ah, super, alors. Ah ouais. Ok. Donc, pas besoin de le faire. Vous avez les huîtres, Marie ? Voilà. Ah, donc les huîtres est déjà là, alors. Voilà, les huîtres. Et vous avez vu Patricia ? Oui, voilà, moin la vi Patricia astèr. Lé bon, dakor, lé bon, moin la konpri sé ki. Donk, é avèk Gérard pa bezoin. Moin, sa vé dir... Ben non, Gérard pa, t'inquiète pas. Gérard pa, alor, lé bon, alor. Non, sa va. Ok, alor, hein. Donk, ben, sé bon, sa gout osi, la, lé zuit. Oui, voilà, lé zuit avèk le sitron. Dakor, alor, ben, lé bon. Mé atann, hein, ou fine gout lé foi. Ah oui. Mé i fo pa mèt le grin dedan, parske apré, le grin, sé pou pa manzé. Ben non, apré, mi anlèv le grin kan machin, la, mi pèrs le ji sitron dedan. Ouais. Mé la fourshèt, ben, na mèt tout laba. É la, koman i fé, ou gob ali, non ? Ah. I gingn pa sa ? Hervé, va trap in fourshèt, va bien. Normalement, tu décolles avec la fourchette et après... Si, mé atann, hein. Kréol dékol avèk lo doi. Ah bon, on décolle avec le droit, là. Le doigt, pardon. Ouais, le doigt. Hop. Mé bon. Hop. Ah la, i avé mèm in fourshèt pou ou. Tro tar. Tro tar. Tro tar. Est-ce que c'est bon ? Normalement, tu dois faire ça, tu vois. Tu décolles ton lit après. Eh, kréol fé tout avèk la min. Voilà. Momon la pa fé avèk la fourshèt, mé la fé avèk lo doi, broum, é la lé bien bon. Ou la fé avèk la min. Ah oui. C'est bon ? Sé pou sa toultan nou di, sé pou sa toultan nou di ke in zour nou ariv konm banna laba. Ah oui. Ben, ça, j'ai remarqué ça. Oui. Mé non, i fo pa, zistoman, i fo nou suiv nout kiltir, i fo nou manz vréman, i fo nou gout zot zafèr. Fo pa, parske banna néna in fason de manzé, nou gingn pa manz konm zot. Si banna i manz, par égzanp, banna dé karot, in ot trik ansanm, zot i manz, zot vant lé plin, mé anou kréol, fo nou noutri, fo nou nout poi. Voilà. Konpran ? Sé sa, i tonm konm in antré de tab, sa. Voilà, pou zot, sé, apré, lo ri i vien dèrièr. Banna i manz sa avèk in vin, zot vant lé plin, zot. Mé anou, fo nou noutri, non, mé kréol lé gourman. I fo nou... Non, nou lé pa gourman. Ou mari, lo foi Noèl, domoun i ékout aou la. Ben non, lé pa grav, sa, lé konmsa, hein. Non, mé non, nou lé pa gourman, nou, hein. Nou lé pa gourman, madam. Eskiz anou, mé nou manz. Mari, nou lé pa gourman, sé nout fason de manzé. É sé pou sa nou yèm sa, nou kréol, nou yèm manz konmsa. Lo ri. Lo ri. Lo ri, lo kari, lo grin. Alé, bon. Koi fé, Calix ? Hein ? Gout in ti kou. Ou fine gouté ? François, pankor, mé i fo nou gout. I fo nou gout. I fo nou gout. Pas out doi, pas out doi déza la. I fo mi pas mon doi konmsa dési. Pou gingn lo gou. Ah, lo ti gou. Ah non, mé la, ma linprésion, mé la, shé madam Hannibal. Di pa sa. Non, mé lo gou, lo gou. Ah non, atann, fo pa manzé la vaniy, mé la vaniy, sé la vaniy, koi. Lo gou de la vaniy, lo stil de kuison lé pa parèy. Mé lo gou de la vaniy lé parèy, hein. Koupé. Vé dir, lo stil de kuison pa parèy. Ouais, parske ou koné koman madam Hannibal i kuizine. Ah si, èl la déza manzé shé madam Hannibal, ouais. Ouais, ouais, mé la, lo gou de la vaniy, ou voi bien. Mé an fèt, la, la poin sekré, pou avoir se gou-la, néna sak ou la fé zordi la, sétadir in ti pé de larom, pa larom, de l'extrait de vanille à l'intérieur. Mé ou pé pa fé solman avèk dé gous konmsa. Ah non, lo gous la. I fo bokou tro. Mon gous lé la, li, hein. Ouais. Mon gous lé touzour la, li, hein. Mon kari fini. Ouais. Ma rak lo grin dedan. É la, apré, mi la gingn an déko. Ouais, ouais. Hein ? Mé sa, l'extrait la, sa lé inkontournab. Ouais, ouais. Sé li ki donn tout lo gou la, hein ? Sé li i donn lo gou. Ouais, si ou la poin sa, apré, i fo pa. Si ou la poin, pa bezoin di ou sa fé kanar oubien zoi la vaniy. Non, non, problèm, sé pa kanar la vaniy, sé zoi la vaniy, hein. Oui, zoi la vaniy. Oubli pa sa, dopi la nou parl kanar, kanar la. Non, sé pou sa mi di ali, pa bezoin. Madam Hannibal, son spésialité, sé kanar la vaniy. Kanar. Ouais. Mé la, Calix, sé kanar la vaniy. Zoi la vaniy. Zoi la vaniy dékoré o létshi. É lo létshi, sé lo... Sé pa in morso lo foi, sa, ou la amenn pou moin la ? Non, non, non. Ah, non, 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 pa lo foi. La, ou alor, dan lo foi avèk lo zo. Ah non, ben, bon. Eh, mé, oh la la, sé bon, hein. Sé in foi. Tré bon. Bien kui, bien kui. La kayo dedan. Ah oui. Ah oui, sa gout poison bien la. Sa fé plézir, moin. Ah oui. Mé sa fé in boit Soleil Réunion, lo grin, moin, la. Vréman bon. Ou fé ? Fé in boit, non ? Fé, ah oui. In boit poin, zariko rouz, kèl ? Mado, koman ou fé ? Ou trap in boul de Noèl laba la, ou lans dési, hein ? É sa la tonbé, ou tir ali, ou fé kui ali. Ant lé zariko rouz é lo poi, é zariko blan, voilà. Zariko rouz, zariko blan, hein ? La, i fo amoin in gran pla pou mèt sa dedan, mèt létshi otour. Ben, ouais, si ou sava, ben, ou sava fé grin. La, sé, si èl, si fé, la, sé kouvèr. Apré, talèr, ou anlèv, sinon, sa va, François. Eh, mé tiens, mèt... Ah, tout le monde aime les autres, hein ? Non, c'est un chef d'entreprise. C'est un chef d'entreprise. C'est un chef d'entreprise. Il paraît que, ouais, un vrai chef d'entreprise. Ah non, ben, non, sé nou fé avèk. Bien compris koi i fo fé. Bien compris. Ben, pèrd pa lo tan. Ben, ouais, ouais. Ah, non. Ou la vi, hein, ant nou, na rienk ali la soulié koulèr konmsa isi, hein ? Atann, atann, atann. Hein ? Ou la vi koman i apèl, ou ? Ah, ou non. Ah, ou soulié pou travay, ou. Eh, koman i apèl sa, soulié bato ? Ben, soulié bato, li. Oui, ou pé rant ladan, li sa an mèr ziska vilaz. An mèr ziska vilaz, dopi. Eh, ou koné lontan, eh, François, koman i di ? Normalman, li lé in bado, li port dé bato. Bon, bon, azot la, hein, mé sa va, mé sa va, mé sa va. Hein, kosa i ariv, hein ? Voilà lo sos. É la, out sos la, lé pré, hein ? La, kosa ou mèt dedan, la ? Kal. Mi voi pa. Ouais, sa lé bon, sa lé super. Sinon, ou rant dési, ou té... Ah, vien gout in kou la sos, sa va ? Ah, mi koné, ouais, momon lé spésialis. Ah, moin, spésialis. Eh, an tou ka, lé zoli, la sos, hein, la koulèr, tout lé bien, hein. Sinon, ou aranz dan lé, dési bio, bon, boi, la. Sé bien isi. Ah ouais ? Sirtou pa ta... Gout sa va, li di amoin konmsa, i fo gout si bon. Li di amoin fo aroz si bon. Bon, sé bon, i mank. Non, dé sèl. Bon, gard apré. La, sé pa kui, sa, sé pa kui, la. Mi rovien apré, alor, hein. Eh, fo pa li kui tro, moin. Ah non, fo pa li kui. Lé bon, la, sinon, hein. Tiens, moin, mèt in ti pé de sèl. Kosa la arivé, Calix ? Sa fé in ti pé pou Soleil Réunion, nou, la. Hein ? Parske ou la fine drès la tab é tou. Bin, nou démar, nou, la. Démar, alor. Fo koup in ti pé la mizik, le son. Lé bon, bien sir. Apré, nou atak, la. Lé bon, alor. Sa, moin, in kou bann kado, la, moin. Waouh ! Néna kado aswar, hein. Ah, néna bonpé kado aswar. Bah oui. Hein, lékèl lé vot la ? Ah ben, mi èspèr in ta. Èspèr in ta. Ah ben oui. Eh ben, dakor. Bon. Eh, d'apré ou la, hein ? Ou la vi mon sapin, koman lé zoli. La, sa, sé... Ou la vi mon sapin, koman lé zoli. Oui, moin la vi. Ou la pa di mon sapin lé zoli. Le sapin lé zoli, mé lé pa trè natirèl, non ? Ben, lé pa grav. Lé in pé artifisièl. Ouais, ben alor, ou yèm bien sapin artifisièl. Non, mé mi pans a in tèks ke Galva la ékri. Néna inn ke natirèl lé trè zoli, mé lartifisièl osi lé pa mal. Ah oui, pa mal. Voilà, sa va. Voilà. É pi lé ti girland, lé ti zétoil é tou, é François dèrièr, voilà, tout, sé bien Noël, hein, é létoil. Lé ti zétoil osi, oui, lé trè zoli, hein. Ouais. Ah, dakor, la. Ouais. Ma gingn in kado, moin, aswar. Domann bien kosa i lé. Ben, talèr ma di aou. Hein ? Ben, ma trap ali talèr. Hein ? Lé bon. Ma trap ali. Lé bon, alor, ok. Alé. Mé alon oir banna, té. Alon. Alé, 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 alon oir banna. Ah, mé sa kontan parske, sa, parske, la. Parske dan out rob la, ou gingn marshé ou sa, éséy avèk la. Ou kroi mi gingn pa marshé dan ma rob ? Éséy, éséy, éséy. Mont amoin in ti kou. Koman ou fé ? Vous, les spectateurs derrière votre écran, vous me testez, n'est-ce pas ? Attention. Je peux marcher dans ma robe. Marsh, atann. Marsh dan la kou la. Atann, aou la di sa, marsh son rob, ya. Mont in ti kou la. Oui, sé ki marsh dan la. Eh, eh. Ah, bien di, non. Alé, nou atak èk François, nou koup la mizik in kou. Lé bon, alor. Ok, alor. François, lé bon, lé pré ? Bien, la, on monte tout de suite, in instan, ou drès la. Mon, toujours à 35 secondes. Atann, mé non, mé non, ankor la sos mèt dedan laba. Ouais. É la, kan ou mont, i fo mi film aou oubien fo pa mi film aou la ? Mé kom ou vé. Parske nou lé an dirèk, nou la, la, nou koup pa ditou, nou la. Sa, sé la tèt. É i fo apiy in pé si la tèt, hein. Ben. Oua, Edwige, kan néna in ti problèm konmsa la, hein, de tan zan tan, fo apiy in ti pé si la tèt. Ouais, sé la ki bouz. Poison avan, Bernard. Non, le poison lé la, lé bon. Mont tout poison avan, apré, ben, ah, non, mé fo, non, mé la, sé in puzzle, la. La, non, i fo lé monté. Atann, la, film pa, film pa. Film pa. Non, lès ali fini mont son poison. Ah bon ? Mé nou la di nou an dirèk aswar Noël. Ah, ben, fé dirèk alor. Ah ben. Mé sa pa fé dé foi, fé rien. François, le poison parèy in puzzle, donk i fo alé shèrsh lé bou partou. François, atansion, la pa in niméro par dèrièr ? Ouais, atansion. Julie, vien voir, rogard sak i romont le puzzle la. Donn amoin in ti kou d'min, non. Hein ? La, la, oh, la roz, la, ouais, lé bon, lé bon, lé bon. Sa, ou koné sa dèrnié ? La ké, oui, la ké dèrnié. Hein ? Pa bon, pa bon, la. Sa, mé la, fo mèt sa. Sèl-la. Bon, mi koné pa si poison la, la, té konmsa, konm ou parti ashté ali, hein. En tout cas, là, il ressemble, c'est une autre qualité de poisson, quand même, hein. Ouais, là, il Calix, ressemble. Ou rokoné poison la, ou ? Un rascasse. Ou rokoné poison la, ou ? Hein, un rascasse. Eh, mi oi ali, bann poison parèy, bann poison i gonf la. Rascasse. Ouais. Ah, la, oui. Bann Marséyé i fé la soup avèk sa, hein. Bouillabaisse. Bouillabaisse. Oui, exactement, hein. Ouais. Sa, ou mèt pa, la. Non, non, ou pé pa fé poison, i rès dé morso isi. Sa, sé ton... Hein ? Eh, Francis, sé parèy ke kan ou ashèt in mèb la, hein ? É mank la pat. Kan ou fine mont tout, ou ankor vis atèr. Eh, pa rienk vis, konbien morso plastik ladan ? Ah, alor. Ah bon ? Donk la, li rekonstitié le poison, mé i rès ankor in ti morso. An fin d'kont, la, Jean-Claude, hein, ben, out poison la, ou la ashté, sé pa in poison 3 kilo, la, i rès rienk 1 kilo 500. Ah ben oui. Toultan konmsa. Kas lé kui, ou fé in éléfan avèk, non ? L'éléfan, hein, pou kas lé kui. Rekonstri an éléfan. Li fé in éléfan, ouais. C'est de l'art contemporain. Ben oui, ouais, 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 ouais. Voilà. Les gens peuvent pas comprendre des fois, hein. C'est l'art de Noël. Voilà, l'art de Noël. L'art de Noël. Julie, après, l'arbre. Na l'arbre de Noël é l'arbre. La, l'arbre de Noël. L'árboles de Noël. Sa, sé an Navidad. An espagnol, sa ? Lé bon. Ah ouais. É an Espagne, laba, banna i fèt Noël osi ? Mais bien sûr. Mé la, pou la nèj, ben non, i fé pli sho. Ah ben, ça dépend. Ça dépend d'où on est. Èske la vréman bezoin de la nèj pou fété Noël ? Ah, pas forcément. Mais moi, j'aime bien cette idée aussi qu'il neige, que c'est magique. Mais voilà, à La Réunion, nou na nout létshi, nou na nout flanboyan, nou na le solèy. É pi nou na in bonm de nèj. Ouais, voilà. La bonm, i fé la nèz. J'ai ma bombe de neige. I fé, i mèt sou sapin. Voilà. Mais la bombe de neige, je sais pas si c'est de neige, mais la bombe ce soir, c'est Julie, hein. Ah oui. Oh là là. Regarde ça. Waouh, waouh. Hein ? Oui, mi voi. Moin la ariv ziska piman. Mé i gingn pa dan la tab. Moin ziska piman. Piman. Ok, alor, mé, alor, la trouv lo bout la poison la ? Mé non, non, kèl morso ? Non, mé sa, bann ti morso, sa té pa ansanm, sa. La di, zèt lo morso, mont pa dan télé. Ouais. Nou la di, nou koup pa se soir. Nou la di, se soir, sé la fèt, nou koup pa se soir. Mé nou lé an dirèk. Nou lé an dirèk. C'est le problème du direct. Voilà, c'est ça le problème du direct. D'ailleurs, c'est pour ça que d'habitude, nou lé méyèr ke lézot télé. Ouais. Parske konm banna i fé dirèk. Ouais. Bin, zot lé oblizé fé bétiz. Ouais. Alor ke nou, nou fé bien. Voilà, nou fé bien, hein. Nou fé bien. Se soir, nou lé an dirèk, hein. É la sos, sé gayar, hein, lé zoli, hein. Mé bien, sèt sos la, ou gingn manz ali, solman avèk in ti pé de ri é in ti morso de poulé frit ou poison frit, poukoi pa, a koté. Avèk piman vèr. Ouais, piman vèr, Calix, hein. Piman vèr, zoignon. Eh, bin, si ou manz tousèl, san rien, la, lo gou lé bon, ma fine gout la sos la, moin. Hein, tousèl, ah, oui. In ti pé de ri avèk, non ? Ah, de ri, non. La, avèk in gran soiré Noèl konmsa, pa, mi èm la sos, ouais. Ah, pa tro. La sos i fé mal, koné. Akoz la sos i fé mal ? Eh, zot i rakont lé zistoir. Ah, mi koné, non, mé apré, non, non. Eh, koman i di sa, zistoir lo roi, sa ? Ah, zistoir lo roi, alor. Ouais, sa dan tan. Ah, normalman, koman, Moyen Âge. Atann, mi ésplik azot. Ouais, lépok médiéval, alor. Voilà. Ouais, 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 ouais. Julie, sa fé lien sur listoir la, non ? Atann, sa va bien, sa va bien, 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 sa va bien. Normalman, la, voilà, ti la. Néna dé, nou fé bouyi dé zèf. Ah, ouais, ouais. Nou rap lo blan é nou rap lo zone, nou mèt dési. Eh, mais c'est pas un truc chinois, ça ? Non, non, sa sé kréol, sa. Mé la, zot i di poul la pa ponn. Non. Poul la baskour la pa ponn. Lé pa sa, sé lo voizin. Lo zèf la fout dan lo fon. Bon, nou lé an dirèk, ma fine sa sort. Non, i paré. Julie, fé pa. Quoi ? Nou lé an dirèk la. Ah, d'accord. Ah oui, c'est vrai. Non, mé défoi, i fo dir Julie bien, parske ali la, défoi, lé in ti pé Mais pourquoi ? Ou lé, comment on va dire ça, hein ? Couleur. Direct, direct, non, direct. Voilà, Julie, c'est Julie, c'est quelqu'un. Direct en direct. Non, non, Julie, c'est quelqu'un qui démarre 4 heures. Ouais, c'est ça. Eh, ou la vi sa pub sur les animaux maltraités, là ? Hein ? Qui ça ? Non, bann demoun la di, i maltrèt lé zanimo la. La pub de qui ? Lo pub ou la fé la. Ma pa fé de pub sur les animaux, mon Dieu Seigneur, lé vré ? Oui, ou avèk Bouba. Ah non, mais c'est pas sur les animaux qu'on était en train de parler, c'était justement sur les sacrifices d'animaux pour la culture indienne. Parlons pas de choses qui fâchent, hein. Alors, on est à Noël, on est chez les catholiques. É na marsh dan fé, mami, voilà. Marsh dan zot fé, mama i fé bien zot zafèr, inkièt pa la. Mé ma fine di azot, marsh dan fé. Mé dakor avèk demoun, hein. Bin, Bondié la, kan li la, dézièm foi mi di sa avèk ou, hein. Kan Bondié la donn de fé la, la di fé kui manzé, pa di marsh dési, li. Mé si lé in pé malbar, malbar, mé sé zot kroiyans, zot tradision, shakinn. Mon papa touzour di amoin sa. Sak ou la tann di. Mé apré dot la di zot marsh dési. Marsh dési. Néna i marsh dési, néna i rant isi, néna i kour. Ah la la, Atouman. Atouman, Zamzam. Konmsa ou apèl ali, hein ? Atoumani Zamzam. Atoumani Zamzam. Hein ? Bin, shakinn shé nou néna son poin de vi. Voilà, shakinn son kiltir, shakinn son business. É banna i apèl laba, di koné. Lé vré ou la di, sèt ané, ou sava marsh in kou si d'fé ? Amoin ? Oui. Anfin, mi koné pa, moin, banna la di amoin sa. Non, i pouré. Julie la di amoin, la di sa, mé ou marsh. Bon, hein ? Non, mé ali marsh in pé si d'fé. Amoin, marsh in pé ? Bon, bin, nou lé tro frazil, moin. Nou lé frazil sou lé pié. Pa grav. Va sou pié apré. La pas de lo dési. Alon gard in kou banna, alon gard in kou banna. Parske la, lo marmit la, la fine prop, la, hein ? Oui, sa lé prop. Alé, bien la, non, non, non. Mi vien, mi vien, mi vien, hein. Son œuvre d'art la parti, la disparu. Son œuvre d'art a disparu ? Ouais. Non, non, mé li lé parti lot koté. Ah, li lé parti lot koté. Bin, François, nou sava alé, hein. Voilà. La pran sitron. Eh, Marie, li la pran sitron. Ben non, parce que il manque un truc, donc il a pris mes citrons. Après, dit, Marie, goûte la sauce pour voir s'il est bon. Ah. Donc, en tout cas, lé zoli. Ah oui. La pa tro de limièr, mé sé pa grav, parske Eh, on dirait un cabot de fond. Ouais, mé èske ou la rokouv ali, mé li rosanm ankor in poison, la. Ah ben, gard la ké, gard la ké. Non, mé ou voi rienk la ké, la tèt, hein. Ben, normalman, pou mèt dési, ouais. Félicitations, Bernard, lé bien bon, hyper bon. Bien bon, bien bon. Bernard, i fodra pétèt nou amenn in ti, nou pran in pé la limièr, parske la, nou voi pa li bien, parske, an fèt, ou la mèt ali dan lo fénoir. É konmsa, nout shèr é tann Jean-Paul II la di, i fo sort dan lo fénoir, rant dan la limièr, hein. Bon, la di amoin, gout la sos pou oir si lé bon. Voilà, la, in bèl limièr, voilà. É lo poison lé bokou pli zoli dan la limièr, hein. Kèl Jean-Paul la di, i fo sort dan Jean-Paul II. Ah bon, la pa sèt Saint-André la, non ? Ah non, pa grav. Non, non. Incorrigible, François, hein. François, lé incorrigible, hein. Non, non, incorrigible. Lès ces hommes-là tranquilles, donc. C'est pas nos affaires, ça. C'est bon ? C'est bon ? Ça va ? Ah oui, lé bien. Voilà le plat pour Noël. Lé bon, voilà, hein. Premier plat, hein. Premier plat pour Noël. Calix, hein. Il est joli, en tout cas. Calix, dopi talèr ou doi fé in pub pou Soleil Réunion. Mé oui, mé atann, la, lé pri partou, donk, na tro travay. Na tro travay. Alé, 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 pas laba. Alon, alon, mi pas lot koté, alor. Lé bon, alor. François, viens. Ça, c'est presque bon. É ou vèy marmit, la, moin oblizé, la, moin pa kuizinié, moin oblizé vèy marmit. Ah, la, i mèt o milié, la, tomat. Ouais, vi koman dan mon lézord, ral i mèt dan milié. Hein, parske té fini kui, la ? Ben, lé bon, la. Lé pré. Silence plateau. Bon, lé bon, lé bon. Hein, kan François i koz la, fo ékouté, hein. Ouais. Bon, ben, nou artrouv talèr, alor. Ding dong bell, ding dong bell, Pèr Noèl la arivé èk son kado. Ding dong bell, ding dong bell, Pèr Noèl la arivé èk son kado. Eh, zot tout i koné Soleil Réunion. La sort in produi la, foi gras. La, an fèt fin d'ané, se foi gras la, nou trouv partou dan lé grann sirfas, a baz de frui, papay, ananas, et cetera. Alon gouté. Ah, fo arété. Voilà, pandan la pub. Hein ? Voilà, très bien. Krapo la fé dézord. Bah oui. Si. Krapo la fé dézord. Si, mé lé krapo té antrinn fé dézord. François la di, chut, lé krapo la pi fé dézord. Voilà. Julie, comme quoi, même krapo, la nature i ékout. Eh, Calix, alé, mèt in sos vanille, tiens. François, ou gingn koz èk krapo, don. Ah ouais, moin lé abitié. Ah, ou lé abitié. Moin lé abitié, mi sort la chaloup. Ah oui, dakor, parske néna sa osi laba, alor. Ah, mon Dieu Seigneur. Ah ouais, tu connais le langage. Bien sûr, néna krapo. La chaloup, sa lé, mi koné la bourignon. Mé néna krapo osi. Néna krapo. Ou koné krapo ? Ah, mi koné bann gro krapo. Ou gingn koz èk sa ? Moi, je suis vilain. Le grenouille. Ah oui. Ouais, ouais, ouais. Les cuisses de grenouille, c'est pas un plat pour Noël aussi, ça ? Il pourrait pas. Moi, personnellement, pas très branchée cuisses de Noël, hein. Di pa cuisses de grenouille, di cuisses de koman ? De nyèf, non ? Oui, cuisses de nyèf. I pas mié. I pas mié. Ouais. Faut aimer, quoi. Ah ouais, ouais. C'est particulier, faut aimer. Un petit peu de farine dessus, puis revenir à l'huile, comme ça, ça doit être pas mauvais, ça, non ? Pas bon. Ouais. Fé gaf a vou, lé krapo va vous bouffer. Quoi ? Non, non. Mais attends. Les cuisses de grenouille, c'est un plat qui est très, très fin. Ben, moi, je mangerai pas ça. Il y a un temps, quand il y avait beaucoup de crapauds, ils criaient, il y avait quelqu'un a dit que c'est les oreilles que l'amène tous les crapauds ici. C'est pour ça, ou apèl, il y avait. Oui, oui, j'ai entendu ça, ouais. Si, si, néna in voizin la di sé lé zorèy la amenn krapo La Rényon. Il y a des voisins qui discutaient par rapport à ça. Ils disaient que oui, parce qu'il y avait un zorèy qui est arrivé dans le quartier et il avait creusé une petite mare, un petit trou d'eau, quoi. Et après, tous les crapauds, évidemment, dès qu'il y a un trou d'eau, les crapauds, ils viennent. Bah ouais. Ouais, ouais. Alors après, bah, c'était la guerre dans le quartier, je sais plus où que c'était, hein. Et ils en voulaient à cette oreille-là parce que, soi-disant qu'il avait amené des crapauds de métropole, quoi. Ah, d'accord. Et là, hein, il faut nou arèt parl su krapo parske sé Noël, la, hein. Ah, non. Nou na dot sujé de konvèrsasion, non ? Ah oui, la, i di joyeux Noël. Ouais, nou na dot sujé de konvèrsasion. Hein, Calix ? Krapo, hein. Kosa la ariv o mur, amoin, la, mi boi dolo dan in vèr shanpagn, moin. Ou boi dolo robiné konmsa, dan in vèr shanpagn ? Oui, apré, konmsa, sé sa, i taks pa nou, hein. Mais avec ça, il faut boire, et pas en modération, il boit. Talèr, nou la parl d'un leurre en disant que le sapin que Julie avait fait, hein, il est joli d'ailleurs, hein, il était en plastique. Oui. Donc on regarde de loin, passant vite, hein, on a l'impression d'être vraiment naturel. Naturel, oui. É konmsi ki na la nèz desi, ma vi la nèz la tonm la basin la bou. Voilà, voilà. Et là, on fait croire tout demoun un leurre, quoi. Oui. En parlant de leurre. Oui, k'ou mèt son vèr dolo dosou robiné, k'li a boir. En parlant de leurre, sé pa lèr pou alé gard out marmit, la ? Eh, ou vé mi sa vièy in kou ? Sa vièy in kou la, ouais, in kou la. Gard in kou la. Pa ladan. Ou va demann lé vèr desi, ou ? Dan lot vèr, lé bon. Sa, ok, i fé sa souvan, ah, sa, mi fé, moin, sa, mé sa pa dé vèr. De tout fason, ou fé Calix, sa, pé li. Alé, éséy in ti kou, hein. Sa, konmsa, la, hein. Ah ! Non, mé sé la i koné k'ou lé a jeun é k'ou boi dolo vréman. Hein, Marie ? Eh oui. Julie, li lé a jeun, non ? Ah oui. Li fé la maji. Ah, li fé la maji, hein ? Eh, Calix, alé mèt sos vaniy, la. Li vé fé kari, mé li oubli la vaniy. Hein ? Koman i fé ? Li la oublié vréman. Li la oublié vréman. Mé nou, la, an dirèk, lé normal. Ah, tout le monde a di, ouais, alé donn in koudmin, la. Hein ? Omoin, asosié dan zoi, la, ou bien. Asosié dan zoi. Asosié dan le travay. É sa, sé la vaniy, hein ? É kosa ou mèt ladan ? Lodèr i san bon, hein ? Le rhum. Mé Calix, ah, osi la, hein, ou la zoué in ti pé volèr aswar. Dakor. Mé normal, parske nou lé an dirèk, hein, parske dan out zwa la, hein, la poin rien. É donk, dolo la, té pou mèt dan la vaniy, té pa pou li boir. Regard sa. Li fé sanblan. Bertrand, li fé sanblan. In lèr, in lèr. In lèr. Lé tiyo, in lèr. É donk la, la vaniy, ou la mèt la vaniy, mé la mèt tranpé dan lo rom. Tranpé dan lo rom. Pou tir tout lo grin. Voilà. Ma la grat alé. La grène. Ma grène alé. Égrené, hein. Égrené. Voilà, hein. Sa pou zwa, sa ? Eh, mé i fo pa ke nou ramas mantèr, hein. Di ali, hein, fo pa nou ramas mantèr parske li va pa mèt rienk la vaniy dan la, hein. Li va mèt in ti pé zafèr ke la pri Madagascar. Ouais. Di anou in ti kou. Atann, ma pankor mèt, mi sa mèt. Ou la pankor mèt, ou sa mèt, hein. Oui. Donk la, pou linstan, sé... Ouais, mi lav sa parske ma bezoin tout grin vaniy la, lo pèr dan légliz, la. Ben, mé sé Noël, sé Noël. Sé normal. Sé Noël. Claude, mé ou té zanfan de kèr, ou koné, ou ? Ah, moin lo prèt aswar, moin lo prèt. Jean-Claude, kalis, i rès lo kalis. Ah oui, dakor, oui. Kalis, i rès. É donk sa, sé koi ? Sa, sé koi ? Sé lékstré de vaniy. Sé lékstré de vaniy. Santi in kou, si plé aou, mon frèr. Mèt pa bon, mizèt, moin. Mèt pa bonpé, hein. Mèt pa bonpé. San for. Ma fine santi talèr, i san for, hein. Mèt pa bonpé. Mèt pa bonpé, hein, parske apré, Madi de Madagascar ? Mi koné la doz, ma fine fé. É pou fé in bon kanar, in bon zwa la vaniy, i fo de la vaniy, hein. É la, sé koi sa ? Miskad ? In ti pé miskad. Miskad, ouais. La. Voilà. É la, mèt in ti pé klou de jirof osi dedan, mélanz avèk alor ? Ah oui. An poud, lo klou de jirof, hein ? An poud. An poud. An poudré. An poud. Voilà. Voilà. Bernard, ou gard bien la, alor ? Sa mièl létshi. Bernard, di pa in mo, hein ? Claude, mièl létshi. Mièl létshi. Dakor. Ouh la la ! Sa pa fé in zwa a la sos aigre dous, ou la, non ? Apré, nou na pa bezoin désèr. Hein ? Atann, atann, atann. Ouais, nou atann, nou atann, nou atann, mé bon, la, koman, la, mèt ma ti fé, alor, la, oui. Ou lé sir sé pa in pla shinoi, hein ? Ah non, zamé. Parske Bernard i gard aou bien, la, i koné Bernard koman li èm tout sa. Non, atansion. Amoin, lésklav. Mi èm bien lo pla shinoi, hein. Mi manz. Mé kan mi fé mon trik, sé kréol. Ouais. Mi rèspèk la kuizine shinoi, tout. Mi èm osi, mé mi fé kréol. Lé bon, alor. Bon, sa va, Calix, Calix sa mèt dedan. Ouais, lé bon, lé bon. Sèl lé bon. La pi bezoin, hein. In sikré salé. Non, sa, eh, atann, mi va gouté. É tourn, Calix i di, va gouté, apré va voir. Arèt, aou, Francis, té, atann, moin, la vi ki manzé la. É la, ou trap lo kuiyèr, tout la rodone ali, i touy. In ti pé dolo, hein. Ou di Francis, koman li lé, hein ? Francis, li aport lé zouti. Ah, li aport lé zouti. Lo ti kozman a koté osi, hein. An plis, hein. Lo ti kozman an plis, hein. Ah, touzour, touzour, in ti kozman. Fo mèt in ti pé, koman ? Li la mèt tro d'sik, non, mèt in ti pé d'sèl. Non, apré nou fé, apré nou dékor ali o létshi. Ah, dékor létshi apré, dakor. Shakinn son shakinn. Ok, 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 ok. Mi sa pa di aou mi gingn fé kanar la vaniy konm Madam Hannibal. Madam Hannibal, sé Non, Madam Hannibal, li fé kanar vaniy. Spésialis. Vaniy, lé pa létshi. Non, dékorasion, létshi, tout moun. Li la mèt létshi dedan, mé avan, zé pa létshi. Non, mé la, sé Calix ki fé la. Voilà. Ok, ok, mi di aou konmsa, Madam Hannibal, li fé bon kanar la vaniy. Moin, mi gingn pa fé kanar la vaniy konm Madam Hannibal. Oui. Mi fé konm nou la. Mé la, koman i apèl lo kari la ? Dékorasion. Mé néna in afèr pou di la. Ou gingn pa fé kanar la vaniy konm Madam Hannibal, mé ou, atann, atann, atann. Mé ou pou fé gro piblisité pou li, ou la ? Madam Hannibal, table d'hôte à Bras-Panon, hein. Mé oubli pa, si ou manz in bon kanar la vaniy, i fo alé laba. Mé atann, la, nou pou fé piblisité la, fo li invit anou in kou osi, hein. Ah, mé Madam Hannibal, in zour, la va invit anou, inkièt pa. Moin, ma manzé souvan, moin, laba, hein. É ziska prézan, mi trouv bien. Son ti kari bisik, sé pa mové. Ah bon ? Ah oui. Moin, mi di aou, a shak foi, sa va, moin, kanar la vaniy. Oui. Ral lodèr, ral, koman sa ? Li ral lodèr. É la, li ral lodèr, la tèt, sa va, ou vé pa. Bernard, i gout, li gout. Bon, Bernard, i ral lodèr, i gout an mèm tan, hein. Gout an mèm tan. Di amoin si Alé, Bernard. Ah oui, mé di anou, di anou, Bernard. Di amoin si i mank lo rom. Té, excellent. Mé non, mé pa de piri, hein. Ouais, bon, mèt pi rien, hein. Mank in ti pé lo rom. Non, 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 mé koné, fo pi mèt rien, moin. Ou gard konmsa, ou koné, mèt pi rien. Ah, non, atann. Hein ? Lé bon, alor. Alé, bon. Alé, ou, létshi, kan i lé. Létshi apré. Foie gras, ananas. Ah, sa, sé ananas mintnan, alor. Voilà. Hein ? Lé super. Monsieur François, ce soir, là, la, nou fé piblisité pou bonpé de pèrsone, hein. Bonpé d'antrepriz, hein. Foie gras, ananas, foie gras. Toumane. Konpran ? Toumane. Sa lé pa in problèm, sa. Anou, Kanal Austral, la touzour fé viv tout le moun. Fé viv tout le moun dan la pé. Nou fé pa la piblisité, nou fé konèt sak lé bon. Sé le kozman, lé konmsa. Voilà, nou fé konèt sak lé bon. Voilà, exactement. C'est bien. Hein ? Alors, Hervé, comment tu vois ? C'est bon ? Franchement, je préfère celui-là. Ça, c'est une belle parole. À l'ananas ? Extra. D'accord, alors. Ah oui. Ok, alors. Faut pas laisser ali manz tout. Ben oui. Ben oui. Hein ? Alors, tu as goûté ? Si, il est bien bon. Julie, t'as pas goûté ? Il est délicieux, il est très bon. Ah. Non, elle va prendre tout un petit morceau seulement. Ah oui, elle prend un petit morceau parce qu'il réserve à l'heure pour le poisson, pour le canard, la vanille et tout ça. Hein, n'est-ce pas ? Ah oui, tout à fait. Oui. Edwige, alors ? C'est bon ? C'est bon ? Ah, super, alors. Ok, ben, mi la savoir banna, moin, alors. Eh, Marie, banna i manz foi gra, i manz foi gra, i manz tout sa la, mé lé zuit la, i manz pa ditou. Ah, ben, parske lé zuit, i lès tro déor la, apré i vien sho, non ? Nous, on les a préparés. Oui. Après. Mé i fo manzé. Fo manzé. Oui. I fo manzé. Ah bah, c'est pas pour regarder. Bon, ouais. Calix, ou vé gout in huit ? Hein ? Gout in huit ? Ah oui. Hein ? Moin, fo mi akonpagn avèk de lo. Mi lès aou trap de lo, alor. Mi lès aou trap de lo, alor. Atoumane, ou osi sa trap de lo ? Mi trap in pé de lo. Alé, bon. Eh, i boi de lo, non ? Ben, i pé boir de lo, la. Ouais. Ah, mé sa pran in pé, koman i di, moin, mi boi son bon marmay san pou mi, non ? Ben, sé bon, parèy. Hein, parske la, le soir de Noël, sa rakont zistoir de moun, la. Mé ou anvi boir shanpagn, ou sa doi boir in ti shanpagn, la, se soir de Noël, avèk modérasion. Mé i pé. Mé solman, nou di pa kèl mark. Sé in shanpagn, i vien de la Frans. Ouais, parske si nou la di la mark, la, le boug i donn anou dé karton. Li va èt an pèrt. Li va èt an pèrt. Eh, ou la trouv dé ti kuiyèr a kafé ? Poukoi dé kuiyèr a kafé ? Ah, nou, kréol, nou manz sa kuiyèr a kafé, nou. Nou manz lé zuit avèk kuiyèr a kafé ? Ben, nou la pran labitid. Ah oui, ouais, ouais, avèk in kouto, koi. Ben. Hein ? Lé bon, alor. La, la semèn la, ben, la. Ti fourshèt, non ? Hein ? Ti fourshèt, lé bon. Ti fourshèt, sinon, lé bon, ben. Hein ? Eh, sé in bon ti repa Noël, hein ? Ah, ouais, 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 ouais. Hein, mé lé inkontournab dé pla de Noël konmsa, hein. La, se soir, nou la pa fé dé boudin blan. Mé le soir de Noël, sé boudin blan osi. Non, nou mèt boudin noir. Mèm nou, La Rényon, solman. Dakor, lé bon. Donk, parske nou lé noir, nou mèt boudin noir. Non, mé Hervé, tu entends ça ? Tu peux croire à ça comme ça ? Eh, le boudin noir créole, franchement. Ah, in zorèy la rozoinn in Italien. Ah, si, quand il est bien pimenté. Donk la, ou la vi la ? Ouais, ouais. Moi, j'en prends tous les jeudis, hein, une petite boutique chinoise, hein, qui se trouve au 20, j'ai pas de bêtises, 24e. Tous les jeudis, il fait le boudin. Ah. Boudin créole. Ah oui, boudin. C'est pas le boudin blanc. Ouais, ouais. Non, non, le boudin créole. Mé boudin blan, sé koi ? Boudin blan, kosa ou di, ouais. Boudin blan, a shak foi, moin la rogardé. Ou koné, mi préfèr kafé, moin. Ouais, nou lé an dirèk. Sé sa le problèm du dirèk, hein. Eh ouais, sé sa le problèm du dirèk, hein, parske zénéralman, zafèr konmsa, mi koup, moin. Mé la, ou gingn pa koupé. Mi gingn pa koupé, lé an dirèk. Kosa mèm sa fé, moin, la, sé... Bon, ben, nou di, nous aurons une pensée pour toutes celles qui sont noires, qui sont blanches, et même les bleus. Les bleus. Ben, les schtroumpfs. Ah oui. Ben, ouais, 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 ouais. Bon, sa, ouais, in ti kou lé kado, moin. Hein ? Lékèl lé amoin ? Sèt-la lé pa moin, sèt-la lé pa moin, sèt-la lé pa moin. Aîné, Ticket, Marie, Bobette, Kari, Canette, truc, sa pou moin. Sa pou alor ? Ah, dakor, alor. Hein ? Bon, ben, nou atann lèr, alor. An tou ka, nou néna in zoli paké de kado. Ouais, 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 sé Noël, sé normal. Sé dé paké kado, mé néna in paké de kado. In paké de kado. In paké de kado. Voilà, hein. Alor, ou rapèl zistoir lontan, kan sa mariaz, défoi, banna té anbal kado vid. Té mèt in afèr dedan, mé in frui. In kouyonad. In kouyonad. Hein, pa galé, galé té tro lour, hein. Li, klong, klong. Ouais, ouais, ouais. Ou kroi té la, kado la lé plin, ou ? Ah, a mon avi, mi pans ke oui. Ah, hein. Mi pans ke oui. Sé moin la véyé. Voilà, sé ou la véyé. Moin la véyé, moin la véyé, èske tout lé plin ? Bon. Hein ? Ben, ékout, imazine lontan de sa mariaz. Bien sir, hein ? Té port kado, eh, mèt la, mèt la. Nou lé la, nou koz, nou an dirèk, hein. Lanvlop. Ah ben, in pé lanvlop lé vid. Vid ? Vid. Le prèt osi. Hein. Le prèt osi i demann lanvlop. Hein. Mé solman le prèt i vérifi avan de komans la mès. Non, mé sé moin, pou lé mariaz, défoi, néna dé sirpriz, hein. Sétadir ke kan la marié, le landmin, i rouv sé kado oubien i rouv sé zanvlop, é ben, lanonima, défoi, la, hein, i fé fèr pa mal de shoz, sa, hein. Ben, in zour osi, moin la marié, moin, na lontan, hein, avan de divorsé, bien sir. Parske ou pé pa divorsé si ou lé pa marié. Non, fo marié pou divorsé. Donk, fo marié avan. Voilà. Moin la marié. É mi di, mon mariaz, navé in ta de moun, in ta de moun, moin té koné pa. Apré, kan nou la débal kado le landmin la, tu vois, sèrvis pou ti déjeuner la, ouais, moin lavé pou omoin sink vi. Ah bon ? Oui. Koman sa fé la dé... Sé pou sa ke mintnan, la, néna dé lis de mariaz. Voilà. I anvoy aou la lis. Épi, sèl-la, la fine èt priz, la fine èt priz, i rès sèl-la. Hein ? Oubien ou pran in bout. Voilà. Oubien pa pran tout, pran in bout. Voilà. Omoin, konmsa, ou la pran dé foi le mèm sèrvis a kafé. Mé mi di aou, moin la u in ta sèrvis ti déjeuner. Ouais, ouais. Mé vréman bokou. Hein ? Bin, mi kroi mèm pa si moin la gingn sèrv tout. Ah. Dakor. La pa sèrv a gran shoz parske kèlk tan pli tar, ou la redivorsé. Mé bokou d'ané pli tar. Moin la pa u le tan sèrv tout, alor. Sèrv tout. Dakor, bin ékout, mi sa oir banna, moin. Eh bin, pèrsone i manz pa mèm lé zuit, hein ? Si, si, i ariv. I ariv la ? I ariv lé zuit alor, hein ? Ouais. La, i fo mi film é mi tourn la limièr an mèm tan. Voilà. Voilà, sur la table. La tab ousa ? Laba. Ou mèt sur la tab à l'extérieur. Ouais. Eh, mé zot i travay, zot i manz an mèm tan, i oi sé Noël ce soir, hein ? Ben, justement. Hein ? Hervé ? Ah, osi parèy. Anfin, toi osi parèy. Oui, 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 oui. Mé bon, la di amoin konmsa, vien pa filmé azot kan zot i manz. Hein ? Parske apré, i domann, i gard la boush, koman i mok shak koté. Eh, néna lontan ma la arété èk sa, moin. Ouais, moin sé in koup, apré mi arèt, moin. Voilà. Santé, hein. Ouais, santé. Joyeux Noël. Joyeux Noël. Lé bon, alor. Calix, out vèr lé bon ? Ben, fé mon vèr bon, mon vèr lé ba. Néna mon vèr lé o. Ben, é konbit an plin milié, sé mon vèr lé vid. Ben, la di kan mon vèr est vide, je le plains, et quand il est plein, je le vide. Ben, fé gro pou Claude. Ouais. Claude Damourette. Claude Damourette. Ben. Koman i apèl ali, ou ? Bon, nou lé ce soir la, hein, nou lé an dirèk, tout est permis. Ah. Koman i apèl Claude ? Di anou. Vié kabo. Koman i apèl vié kabo ? Ben, li yèm sa. Ben, li di vié kabo, li lé kontan, mé sé, eh, sa sé nout papa, sa. Ouais, ouais. Claude, sé nout papa. Ouais, ouais, ouais. Claude, koman ? Damourette. Damourette. Ben, pandan kèlk zané, li té avèk nou. É la, li lé instalé a Madagascar. Li la trouv in ti madam laba. Li lé marié, marié. Li la marié, li lé instalé. In bone fanm néna lèy si li, arèt. Fini, terminé. Ah, lontan, la fini, li la, li lé kazé, la, mintnan, lé bon. La, li viv dé zour éré laba, du koté de Diego. Oui. É li lé kontan, é nou lé kontan pou li osi. Ah, nou lé kontan. Nou la rann ali vizit bientôt. Ok, alor, lé bon. Coucou, Claude. Alé, coucou, alor. Saïda. Kosa la arivé la, Bernard ? Bon, kosa la arivé ? Dakor, mé sa fé in, té, mi koné pa. On diré sé in gran mésyé, sa, parske néna Soleil Réunion. Ah bon, in gran mésyé, parske néna Soleil Réunion. Soleil Réunion, sé in gran mésyé, sa. Sé in mésyé, on diré mèm in vié ali, mé on diré kèlkin de cool, sa. Gérard. An tou ka, Gérard, mi trouv li zoli. Promié foi mi sa frékant sa. An fèt, ma fine gouté ayèr, out produi lé bon. Donk la, sé moin sa fé kasé, na oir si lé bon. Mé normalman, lé bon, hein. Ah. É normalman, kan nou sa manzé, sa gout anou vréman, la. Moin, ma fine gouté, mi koné, moin. Ma gout ali dé, troi foi, ma fé kui. Eh, ah, moin, moin lé a rotrèt, mé kom bann boug la pou travay pou fé dovan zot port la. Nou na tan fé kui o boi. Mi fé kui o boi, moin. Ah. Ben, ouais, ouais, osi, ma fine gout lo boi tout. Mé apré, kan mi pran 1 kilo la, mi fé kui ali tout in kou, mi konzèl. Ah oui, parske néna osi Soleil Réunion an grin sèk. Oui. Hein, la proshèn foi, mé moin néna ankor dé sashé la mézon. Dakor, alor, hein. Ouais. Voilà. É lo grin sèk osi, bon. Mé oui, sé mon konpagn i koné ousa i trouv sa, li. Ah bon ? Toultan kan mi di, rod in kou Soleil Levant pou moin. Soleil Levant ? Oui, mé sé lo mèm. Mé Solèy, ousa i lèv ? A lès. Lé pa La Rényon, sa ? Oui, La Rényon. Ben alor. La Rényon, i lèv. Solèy Levant. Ah oui, ben alor. La, eh, donk, mi domann, Gérard, mi domann aou in ti zafèr. In zour, nou fé in poi Soleil Réunion avèk salé. Mé solman volé la. Lé bon, la. Ou va oir koman lé bon. Ékout, ah oui. Hein ? Lé bon. Mi invit ali, hein ? Lé bon, la. Nou, marmit la fine ariv si lo fé, la, non ? Ouais. Hein ? É bann zépis osi, té fine préparé parske ou itiliz lé mèm zépis ke dopi talèr, la, hein ? Ouais. Parske la, nou voi, ou lavé zoignon, ou na in ti pé zoignon vèr, ou na de lay, épi in ti pé de zinzanm dedan, hein ? É fo out sèl, ou mèt poiv dan lo grin ? Non. Pa de poiv dan lo grin, hein ? Non, non, non. Bon, alé, bon, alor. Hein ? Kosa i ariv ? Ankor sa, la ? Sa, sa. Sa pi ? Parske ou la désid d'alé fé la vésèl, ou ? Non, non, mé sa dépan. Ah bon, parske nou lavé pèr d'in kou, la. Ah, eh, talèr, voilà, voilà. Ah bon, hein ? Parske ou la fine vi Atouman fé la vésèl, ou ? Eh, Atouman ? Hein. Ah, i fé la vésèl, oui. Atouman, dopi kan ? Atouman, ah, ben, voilà, ou vien, i fo aprann fé dé shoz, ben, sa va, sinon, ki sé domin. Hein ? Alé, ben, mon kuiyèr. Sa, mèt sa. Lé bèl kuiyèr. Apré nout kuiyèr, ben, dan Atouman. Nou lé an dirèk, lé normal. Ben, ben. Non, non, pran lo kuiyèr pou toi. La, in ti pé zoignon. In pé zoignon, hein ? Kom, in, ou koné, Soleil Réunion i fé in afèr la. Li oubli pa rien, li. Ouais. Dan son poi, dan son zariko, na touzour de sèl. Ouais. Ah, lé pa posib, mé li oubli pa, li. Donk, na pa bezoin mèt de sèl. Ah bon ? Ah. Lé sir, in, ma pa lir dési, moin ? Non, normalman. Ou fine lir si la boit. Non. In. Normalman, kan li prépar sa, na tout. Lé zingrédian lé déza. Non, mé pa tout doné, la, lidé, rien. Non, mé na de sèl. Na déza de sèl dedan ? Oui. Ah, oui, oui, sa va. Normalman, oui. Ah, normalman, bin, kan i di normalman, fé vérifié. Francis, débous out boit, gout. Francis, regard in ti kou dési, ou voi ke sa lé ékri la, la. Atann, na pa bezoin déboushé. Atann, ouais, ouais, déboushé. É la pou sa gouté. Voilà, bout d'min. Non, non, ouais, mé vien la, kuir. Non, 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 in ti pé de sèl dedan. Apré, ah, ouais, ah. Koman, na ou rak, in ? Sa dékor mon pla. Ah, ouais. Eh, donk, na de sèl ankor, in ? É parèy, in ti pé de sèl, ba. Voilà, éfèktivman, in. Fo razout in ti pé. Lès in ti pé lo ji dedan. Lès in ti pé lo ji dedan. Lès in ti pé lo ji dedan, tout moun. Rak la viann. Kosa, rak la vièy ? Rak la vièy. Lès lo ji la. Rak la viann, la, di aou. Lès lo ji la. É ou lès in ti pé lo ji dan marmit. Oui, ou koné poukosa mi mèt dedan. Atann, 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 ah, non. La. Ah, bon, la, donk. La, lé bon, la. Atann, mé la, lé bon, avans, la. La, in. Zoignon bien kui. Ouais. Amoin, kan mi fé poi Soleil Réunion, zariko, mi mèt touzour in ti pé lo tin, in ti pé zoignon vèr. Ouais. Bien bon gou, in. Lé bon, la. É la, sa ou mèt, sa ou mèt Calix. Ouais, apré, ou fé kékshoz, la. Kosa ou fé la, Calix ? Madam, pi la, tout moun. Fo mèt ali bien anba, apré mèt lo ti. É la, sé koi sa, Calix ? Létshi. Sa, sé létshi. Ah, ou fé revnir lo létshi dan la sos. Eh, sa, sé pa létshi an boit, in ? Ah, ok, na létshi anou, péi. Ah, mé sa gard in kou, parske ou lé sir ke ladan lavé pa létshi an boit, non, in ? Mé la pi rien dedan la. Ou sa fine manz tout lo létshi. Ah, bin, sé pa létshi an boit. Lavé la, ah. Mé lo soir Noèl, nou pé pa mèt in létshi an boit. Non, sa, létshi, trap la po, la, trap la po dan la poubèl. Non, i voi ali la, i voi ali la, la. Parske moin la pa vi talèr la, kan ou la anlèv la po dési, in. Donk, fé revnir ali la, in. La, mé tourn dan la sos. Voilà. Lot koté, lot grin i avans, in. San lodèr la vaniy ankor, non ? Ankor lodèr la vaniy, la, ah, oui. San li la, pardon, in. I kui pa bonpé, sa. Ah, la, lé bon, la. Lé bon, la. É ou razout tout grin, la, alor ? Ouais. Eh, mèt touzour in ti pé zoignon vèr, in ti pé dolo, zis in ti pé, in. La, néna, kom dabitid, in, néna zoignon. Ouais. Kom dan lé zariko, néna déza de sèl, donk nou va pa mèt. Voilà. La, ou néna de létshi o gou de la vaniy, la, in ? Ah, la, li pran tout lo ji la vaniy, la. Voilà. É la, sa fé son dékorasion. Ouais. La, ou lé in pé dan lo fénoir, in ? Ouais, mé moin, in pé dan la limièr. Vo mié mèt in ti pé dan la limièr, bin. Ouais. Voilà, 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 in. É la, ouais, la, lé prèsk pré, la. Prèsk pré. La, sa dékoré, la. Bon, amoin, mi dékor, mi aroz pa tout sa, lé tayé, galiz in ti pé sa avan. Antié, antié. La, sé la. Pas par isi parske la limièr lé an fas de ou la. É donk, kom nou lé an dirèk, voilà. La, si ou lé koté par isi, ou néna la limièr vréman avèk ou la. Voilà. Ok, mé mèm konmsa, mi manzré, in. Oui, mé la, li... Non, apré dékorasion, la. Koman i apèl sa, in ? Fé in pé dantèl. In pti plis. In pti plis parske sé lo soir de Noèl, in. In plis mié. An plis mié. An plis mié. La. Bien, ou koné plis mié. Mi koné mié plis, mé plis mié, mi koné pa. É la, nou lé an dirèk, ou di, poukoi la, voilà, déza, zoignon vèr ? Ah, moin. Alé. Fo lavé. Mé la, sa lavé déza été la, la. Non, apré, si ou mèt sa la, si banna i manz pa la, gard. Ah, ou mèt su koté, ou alor ? Sak i vé si zot zasièt, zot i azout sa. Ah, ou mèt a koté, alor. Sa la, sa déko. Sa déko. Ah, sa, mon frèr. Eh, sa va èt mon ti bout vaniy. Ma pa zité, ma mèt mon ti bout. Ah, lo gou ke sa i fé. Ouais. A la fin. Ou la dési konmsa. Bin, ou pé fé in ti kroi. Ou pé fé sa kouvé. Ouais. Zis omoin, banna i di aou sa la vaniy. Mé kan li manz lo gou la, mèm asé pou tout fé. Ouais. É la, ou sa mèt dési out létshi. Voilà. Donk, kan in moun i pran apré in ti pé de zoi, i pran in ti pé de létshi, i pran in ti létshi, i gout. In ti pé létshi an mèm tan. Létshi. Donk, li na lo ti koté sikré an mèm tan apré, in. Voilà. Ou fine lavé, Antoine ? Ouais, sé bon. Lé bon, alor, in ? Voilà. Néna, gout sa. Mèt dan out min. Di amoin lo gou péi. Lo gou péi, té. In ti pé la vaniy. Bon, William ? Bon. Ouais. Bien, ou la fé in ti gou vaniy ? Ouais. Na pa ankor lo gou la vaniy. Ouais. Non, pou la vaniy, dedan, dedan lo viann. Non, non. Lo viann lé la. La viann lé la. Lo létshi, li na in ti gou zis. Oui, parske la pran dan lo fon. La pran dèrnié. Gout sa. Gout la sos, sa di aou. Si ou vé la vaniy, ma da aou, moin. Amoin mèm, Albis. Alé, oui. Hein ? Ah oui, eh, ou la di lé vré, ou té pankor mèt dan out boush. Non, lé vré. Lé vré ? Ouais. Ah bon, la ariv vit dan out boush alor. Ouais. Donk, dèk i mèt dan la boush, ou san lo gou la vaniy. Ah. Ah, di aou, ali mèm Albius. Eh, ou koné Edmond Albius, ou, hein ? Ouais, li abit la, oui. Li abit par isi, Edmond Albius, hein ? Pa tro loin. Oui, li abit anba, koté Bokaz. Koté Bokaz. Ouais. Solman, toultan mi trouv ali, li bouz pa. Li koz pa kou. Lé timid, sa. Li koz pa, li bouz pa. Timid, sa, bin. Hein ? Eh bin, ou la razout ankor la fèt, sèt-la. Ou mèt in dékorasion. Mé la, zénéralman, sé ou i fé la déko. Non. La, se soir, kan li fé la déko. Mé, eh, mi èksplik aou in afèr. Ou la fas fé la kuizine la, i fo ou amélior. Ah. Donk, ou amélior la. I fo fé de bone shoz. Donk, Calix sa. Calix sa, famiy sa va, Calix i fé dé shoz inkroiyab, mé oui. Fransman, Calix, félisitasion, hein. Mèrsi, mon frèr. Bin, eh, Bernard, sé an forzan, an forzan k'on devien forzeron, hein. Hey. Joyeux Noël, hein. Ah, joyeux Noël, voilà. Voilà. Joyeux Noël. Moin, sak mi vé dir la. Sak mi vé dir la, é ma té vé fé in ti big up. Bon, Kanal Austral la, pa moin fé big up. Lès demoun fé. Hein, Piment TV, Kanal Austral. Moin, sak mi vé, zordi, fé in ti big up pou dé jan ke vréman lé éloigné. É toultan, i anvoy dé mésaz pou dir sak nou fé. É lé tré, lé tré bon, Kanal Austral. La mizik lé for. Ouais. Fo pa fo. Bin, nou lé an dirèk, nou lé an dirèk, nou fé. Hein ? Nou lé an dirèk, nou la. Nou lé Noël, nou la. Atann, non, mé François la parti koup in pé la mizik laba. François, ou koné koman i fo fé, hein ? Voilà, apré, ou fé in ti big up la, tout suit la. Hein ? Voilà. Lé bon, François. Ah, la, in ti fon la, lé bon, voilà. Lé bon. La, lé bon. Non, parske... Alé, François, nou artrouv aou la. Nou lé an dirèk la, lé normal. Voilà. Sa fé parti du dirèk, kosa ou kroi, hein ? Nou repran, nou repran. Nou, sa i lé, antann sa li di. Moin néna in afèr pou dir azot, zordi, pèrsone la pankor konpri sa, nou lé an avans si plizièr péi. Nou lé an avans si la Frans. Solman pa dan la téknolozi, hein. Nou néna 3 zèr d'tan d'avans. Bin. Non, mé se soir, Calix osi i fé lo, Calix, i oi ke sé Noël, Calix, i oi sé... Bon, la, bon, la mizik tout fine koupé la, lé bon, dakor. Bon, la, nou, zordi, Noël, nou souèt in bone fèt tout le moun, tout lé péi. Nou néna, nou gingn mésaz, i vien d'Amérik, i vien de Tahiti, i vien de métropol, tout loséan Indien, Madagascar, Maurice, Seychelles, Rodrigues é La Réunion. É moin, sak mi vé zordi, mi di tout lé pèrsone ki rogard anou, lé ami, la fami, tout le moun, hein, pou lé malad é tout, in joyeux Noël. San oublié tout ma fami, tout ma fami. Apré, an partikilié, néna in dam, toultan i apèl anou, la di, di Jean-Claude, vien, li la bezoin fé in ti kurs, sé pa koi, li vé oir osi. Mi la pèrmal, Li abit Plaine des Palmistes, li koud linz. La di, si ou bezoin shemiz, bin, pantalon, li fé. Donk, big up pou tout le moun de La Réunion, épi tout lé zami de Piment.tv. Canalaustral.tv osi, parske lané proshèn, nou lé an Canalaustral.tv osi. Bin. Hein ? Alor, Kanal Austral, an fèt, koi, lé redevenu Kanal Austral, alor ? Oui, bin, an fèt, nou lavé in ti périod de tranzision pou éséyé, mé konm bonpé de zan la demandé pou fé Kanal Austral, bin, nou la revenu a Kanal Austral. Gro big up, Kanal Austral, Piment.tv. Pou in foi de ma vi, moin la fé in big up a sé dé télé. Ah. Ki, anfin, an sèl sa, sé, an fin de kont, sé in sèl télé. In sèl télé. Voilà. Oui, oui. Ouais. Hein, ou la vi in télé na dé non ? Hein ? I égzis pa tro sa, in télé na dé non. Non. I égzis pa tro, rienk Kanal Austral i égzis, hein. Ouais, Kanal Austral é Piment TV. Si in télé na dé non, i vé dir k'i na de linportans. É mintnan, in ti plis, hein, rajouté dan le piman, rajouté, hein. Bin, moin, mi souèt in joyeux Noël à tous les cuisiniers ki la pas sur Kanal Austral é Piment TV. Konm i di, dé an in, donk, Piment TV, Kanal Austral mintnan. Bin, mi souèt azot, sé bien sak zot i fé, lé zoli. Nou lé pa le méyèr, mé nou aprann osi avèk zot. Donk, sé in plis pou nou osi. Moin, mi vé fé in gro koukou a mésyé Coindin, papa Jean-Claude. An se moman, li lé in ti pé, sé konmsi ke li lé an mèr, li lé a la lit èk la mèr. Ouais, li lé malad, li lé bien malad, mon papa. Mi souèt ali bone santé. É bon. Sé tou. Bon rétablisman. Bon rétablisman, ouais. Bin, li lé malad, li lé a la mézon, li lé alité. Oui. Hein, mé li rogard télé. Ah, bin, sé bien, sé bien. Voilà. Sé bien. Hein ? Bon, kan li vien son ka, li pran le poi, li pran la form. Bin, li lé bien la, laba, sa va la, sa va. Bin. Ok, bin, kosa i fé, sa pa manzé la ? Bin, atann, atann, mi sa di in dernié mo. Ah oui, lé bon, bin. Moin, konm, moin lé pa, tout est permis au soir de Noël. Moin lé pa kuizinié, moin. Mi rogard, mi èm rogardé. Moin, sé, mi èm manzé, mi pa in gran manzèr, mé mi èm manzé. Aprésié. Mi aprésié sak lé bien fé, sak lé pa bon, kan i di pa bon, François, hein. Kosa ou di, Jean-Claude, hein ? Ah oui, normal, hein. Bin, mi èmré bien, lané proshèn, 2018 la, si Dieu le veut, bin, nou invit in kou nout bann zami otour de nou. Ah. Mi sa éséy fé manzé pou zot. Ah, ou ? Oui. Eh, mi sré bien kontan. La, oui, Atouman. La, oui. La, Atouman désid fé kui. La, bon afèr. Se soir, Atouman, le... É apré, sa va ziz amoin pou oir si moin lé bon moiyin. Nou ziz pa isi, nou, nou di dirèk. É kisa témoin ? Ah, témoin, fo tir o sor, té na tro. Ah, lé bon. Ah. Fo tir o sor. Moin lé bon témoin. É ou kroi Nancy sra dakor ? Ah, bin, de tout fason, sé lom i amenn nout zafèr lo bato, hein ? Ah bon ? Calix, ou pé pa fé konmsa, ou ? Hein ? Sé lom ki amenn lo bato. Non, parske ou kroi ke la, lom i amenn ankor bato. Sé in kolaborasion. Voilà. Ah, sa, sé ant nou dé. 50 pour cent, 50 pour cent. Non, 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 non. Fé konm bann sosiété ouvèrt, ouvèrt odsi. 51 49. Ok, pa de problèm. Eh, an poursantaj, konbien i rès ? Fé pa sa. Lo momon, li lé inkorrijib. Ah oui, sé in sosiété à responsabilité limitée. Limitée à 49 pour cent. 49, 51. Bon, eh, allez, allez, on va manger. Nou mèt sa si la tab. Allez, bonne fête à toutes, hein. Lo ri lé pré. Eh, gard lo grin la, mon frèr, solèy. Mé o fèt, lo ri la, la fé kui lo ri. Néna in moun la fé kui lo ri. Ma vi lo ri. La, la fé kui lo ri. Non, lo ri lé dedan. Ou la fé kui lo ri ? Ma, la fé, mi koné pa kisa la fé. Lo ri lé kui. Lo ri lé kui. Ah bon ? Dakor, alor. Alor, lo poi, lo zariko rouz, i avans ? I kui, hein ? Hein ? Bin, lé bon, alor. Eh, mé solman koméla, la, hein, sa lé bien koméla, ou koné kosa, ou ? Ouais. Sé ke mintnan, alor, ou na bonpé sélibatèr. Oui. Ou na bonpé bann marmay i sa lékol, i pran dé étidian, sa la. Mé sé rann azot sèrvis, sa. Ah, sa, ouais, li pa bezoin fé bri, li pa bezoin fé rien, ouais, lé vit fé. Eh, Jean-Claude, avan kosa té fé, té pran ti kasoulé, i tourn in kou, fini. Ah oui, pou lé étidian, oui. Mé alé, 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 pou lé sélibatèr. Ah, ou la pas konbien de tan sélibatèr ? Ah, moin, ziska la, moin, kan sélibatèr. É donk, mintnan, ou na Soleil Réunion, ou gingn fé in ti gran le soir. Hein ? Eh, mé sé moin, Jean-Claude. Ou oi, kan ou na le tan. Ouais. Bon, mi èm bien lé grin Soleil Réunion, lé grin, bon, lézot osi. Ouais. Mé ou koné kan ou gingn ashté ti zariko zone. Fé kui ou mèm, la. Té, sé in délis, hein, sé in délis, hein. Ah, mé fransman, hein. Ah, mé Soleil Réunion, néna osi zariko sèk, hein. Oui, hein, mé la, ou parl zariko zone, la, hein. Zone, zone. Kan ou, ah, ou mèm, koman i di sa ? Ah, ou mèm dégos ali. Dégos ali, voilà, oh la la la. Hein. Ah, mé pa mové, hein. Ouais, ouais, ouais. Pa mové. Hein. Mé anou la, Jean-Claude, hein, anou, kan nou fé in poi la, nou kraz touzour in ti pé, bin, nou kraz, ouais. Nou kraz touzour in ti pé, ou koné poukosa ? Parske i èm bien kan lé épé, hein. An krèm, la, hein. Hein ? Sa fé la fé bon, non, la pa tro lontan, moin té a lékstérièr d'in péi a koté. Ouais. Nou la pran, moin la parti, moin la ashté 1 kilo poi. Ah bon ? É moin, pran mon tan, moin la lès ali tranpé le soir. Landemin. Landemin, an mèm pa 20 minit, mèm pa, hein, lété kui. An krèm, konm Bernard i di. Ouais. Mé zénéralman, tout lé zariko sèk, la, i fo lès touzour tranp in ti pé avan de kui sa. Bin, Bernard, moin la fé in ti frikasé poi la. Moin la mèt in ti pé safran. Non, mé mi atann. Pa bokou, hein. Non, mi atann défi, ou koné poukosa ? Parske si ou la di ou gingn fé kui manzé, vé dir ou gingn fé kui, ou sa fé mont anou in spésialis inkroiyab, non, la. Non, non, pa spésialis. Nou vi fé kui, mi gingn fé kui manzé. Mé bon, la. Mé zamé ozé. Ah. Bin, i fo fé. La, néna osi, moin. Nou lé la, nou, hein. Oui, nou pa sou, koman i apèl sa, vikèr ? Nou pa sou vikèr. Bon, bon, mé sa va, sa va, banna, moin, alor, ok. Alor, la tab lé pré, la, alor ? La tab, tout lé dékoré. La tab lé bon, la. La tab lé bon, alor. Ouais. Ok, alor. Ah, mé sa, moin, sa. Lé anvoy mésaz, la, hein ? Oui. Hein, parske minui la pankor, mé dan in ti linstan, pankor, nou na ankor le tan, hein ? Na le tan, ouais, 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 ouais. Nou na 10 èr, 10 èr pankor, hein, donk lé bon, hein ? Non, mé la, i fo nou sava a la mès de minui. Hein, bin, la mès de minui i komans minui. Non, de minui. De minui. De minui. Ouais, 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 ouais. Non, ankor bonèr, ankor bonèr. Sa va, bin, ouais. Hein ? Alon manzé, alor. Alon manzé, alor. Lé bon, épi alor ? Ba, lé bon, la, sa lé zoli, la. Atann, ouais. Avan, sé méyèr ke son fon. Mi atann, mi atann, mi atann. Voilà. Zoignon vèr, dékorasion, i èm sa, hein ? I ador sa. La kuizine, sé in ar, sa, i fo èmé. Fo lé zoli. Voilà, bin. Hein ? Ouais. Mé la kuizine, i fo manz sho osi, sa, non ? Manz sho, voilà. Ouais, lé bon. Bin, nou sa manz sho. Hein ? Alon manzé, alor, hein ? Alon manzé. Lé bon, alor. Hein ? Ah oui, arèt in kou. I fo alé manzé, la. Ah, i fo alé manzé. Alé. Bin ouais. Hein ? Bon, nou ékout in ti pé la mizik épi nou sa manzé, hein ? Alé. Sé bon, nou va manzé, la ? Bah oui, parce que ça commence à creuser un petit peu, hein. Bah oui, bah oui, hein. Voilà. Surtout avec tous les bons plats qui ont été préparés, là. Bah ouais. Ça donne faim quand même, hein. An fèt, la, Calix, sa, li la fé son kari, lé bien. Ouais. Li la trap lo marmit, li mèt si do fé, li. Ouais. Mé amoin, ma pas par dèrièr, konm dan lèspérians, ma mèt in ti pé dolo dedan. On va mettre un petit peu de l'eau dedans pour décoller un peu le fond. Dékol in pé lo fon. Lé bon, alor. Hein, mé antretan, la, nou fine prépar la tab, la, Calix. Lé bon, la. Lé bon, la. La sèrv son fis. Ouais. Et après, on y va, hein. Voilà, oui, je suis pas gourmand, hein, c'est de riz, garçon. Ah, un petit peu de riz. Li manz pa bonpé de ri, sa, Noël. Ouais. Hein ? Ok, domoun i grignot, i grignot, apré i manz pa bonpé de ri, hein. Oui, ou na piman la pat, la ? Mé na piman la pat. Alé, bon. Pas piman la pat. Kraz piman, nou la fé in ti koukou a maman. Parske Mami Charlette, maman, sé li ki fé piman la pat isi. Eh, c'est le piment que mi aime bien. Hein. Maintenant, konm ti fon bokal, bientôt, ma ni rod in pé. Ah, ou débark, ke nou, momon sé lé. Oui. Débark, ou vien trap piman. Koman fabrik tout kalité piman, li, toultan ? É lé bon, son piman. Bin, se matin, ma pas in ti kou d'pié, ba, tann fabrik piman zinzanm. Ah, bin, nou la bezoin sa, nou, tanzantan. Bin, li lé a 3 èr di matin, li fabrik son piman. Bin, apré, li na son bann ti komann, hein, na moun i vien. Ah, lé bien. Eh, li amiz ali, li amiz ali. Voilà. Sé pa in korvé, sa, li amiz ali. Voilà, épi, gard, li lé an bone santé osi. Bin. Ou konpran ? Bien. Ok, alor. Alé, bon, alor. Ah ouais, ouais, sa va, hein ? Ouais, ça va. Quand je vois des beaux plats comme ça, moi, ça, je me sens en forme. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Mais bon, mi èspèr ke sera pas trop froid parce que... Ben voilà, il faudrait peut-être commencer à manger. Ouais, faut peut-être commencer à manger, hein, parce que là, la table est prête. Je vais aller voir la table, hein, parce que la table a été décorée ce soir avec des huîtres encore sur la table. Waouh, c'est une vraie table de Noël, hein. Waouh. Une vraie décoration de Noël aussi. Eh, promié arivé, promié sèrvi, non ? Hein. Alor. La di, eh, la di, mi sui pa la ke lo poison. La di ke sa, ah non, sa la fé ditou laba. Non, mé bien, hein, parske, omoin, la ke poison, na touzour kèlkin i manz. Bah, eh, la di sis la tèt poison. Mé la, bin, madam i èm la ke poison. Li la di, a midi, li la manz la tèt. Se soir, li manz la, non, li pran la ke. Lé bon, alor, ok. Eh, la di poison apré zépol, zot i koné sa, zot ? Poison apré zépol. Poison apré zépol, sa. Hein. Hein, ou vé konèt listoir ? Mi koné pa parske lé bien lé larz, donk lé sirman lé pa larz, isi, hein. Néna in boug anlèr, li pou vèy sa fiy dan fon. Hein. Avèk in ti marmay, zenn marmay, 17 an. Ti marmay pou tous ti fiy la. A in moman doné, ti fiy la, i vé pa tro. A marmay, kosa li di ? Li di, mèt rienk la tèt, moin. Lo papa anlèr dan si balkon, li di, eh, sa konm poison, sa, apré zépol, sa, i glis tousèl, sa. Kèl, nou lé mal fé an dirèk se soir, nou, avèk zot la. Bon, mi sa oir banna, moin, hein. Bin, Edwige, ou lé tousèl ? Avèk, navé de lot koté, hein ? Apparemment, oui. Nou, nou voi pa de vat, hein, t'as vu Ah oui, hein. Ouais. Faut pas se presser, hein. Ah, je vois ça, je vois ça. Non, non, mais moi, je me méfie des maris jaloux, c'est pour ça que je me mets loin, moi. Non, t'inquiète pas. Ouais, et là, personne ne mange les huîtres, là, ce soir, hein. Ben oui, apparemment, Ah bon, c'est ça qui est bizarre. C'est bizarre, hein. Ils auraient dû manger les huîtres avant, quand même. Ben oui, mais personne ne veut les huîtres ou quoi ? Tout le monde a peur mal au ventre. Moi, je te dis de les faire frire. Je te dis, j'ai dit à Hervé, fais-moi frire ça. Ouais, ouais. Et il voulait pas. Il voulait pas. Il voulait pas. Hein ? Bon, là, à côté de la table, il manque un petit peu de lumière, hein. Allez, on ramène la lumière. Allez, on ramène la lumière. Ouais, zasièt, amoin mèm limièr. Ah, ou la limièr ? Ah ben ouais. Ou voi pa mon koulèr ? Ou voi koulèr. Koulèr la limièr. Eh, là, le reflet. Le reflet, atann, atann, ma voir in ti pé la limièr. Là, ouais, là, ouais. In ti pé, pa bonpé. Le reflet, bon. Mé bon, voilà, éklèr avèk lé zasièt. Sa bon, mé bon, mé alé sèrv azot, alé sèrv azot, hein. Alor, ben, osi, Jean-Claude. Hein ? Oui. Fais voir un coup d'assiette, là, fais voir ça. Hein, ou sa fé ? Eh, non, viens, ou viens, ou. Hein. Regarde, filme ali, filme ali. Là, bien avec le rond, bien derrière. Ah, avec le rond derrière. Voilà. Là, lé bon. Kan sé lé kui, sa, hein ? Eh, il faut, aujourd'hui, c'est Noël. Noël, c'est la fête un peu des saints. Ouais, des saints. Voilà. Donc, chacun a son tour d'être, le droit d'être saint. D'être saint, voilà. Coco, kèl vin ou la ramèn pou nou, la ? Le loup dans la bergerie. Le loup dans la bergerie, hein ? Ah ouais, ouais, ouais. Nou lé a tab, i paré ke le vin a tab lé otorizé par le CSA lors des émissions comme celle-là, hein. Ben oui. Ben, c'est normal, c'est des Français qui occupent de ça. Voilà, c'est culturel français, par exemple, si le CSA était créole, ben, nou noré otorizé autre chose. Peut-être le rhum. Peut-être, hein. Mais le rhum, c'est un alcool fort. Oui, ben, nou va dir boire avec modération. Ben oui. Mé nou, nou boir pa le rhum isi. Non, nou boir pa tro le rhum. Le rhum, i mèt dan le kari isi. Oui. Voilà, voilà, hein. Eh, mi sa oir in kou, Edwige, alon, alon. Edwige, mi oi ke ou trap sa konmsa la. Kosa la arivé, non ? Edwige, a midi, li okip la tèt. Aswar, li okip la ké. Bon, ma gout le, ma gout la ké, ma di moin. Bon, la, ok. Bon appétit tout le monde. Bon appétit tout le monde aussi. Ding dong bell, ding dong bell, Pèr Noèl arivé èk son kado. Ding dong bell, ding dong bell, Pèr Noèl arivé èk son kado. Oh, oh, oh. Li san la koulèr, non ? Pèr Noèl i promèn dan le sièl, zour Noèl i désann si la tèr. Eh, mé lé bouté dan lo, li mèm. Pèr Noèl désann si son tréno, son sak kado dési son do, li sa partaz tout avèk son bann zanfan. Li amenn pli gro kado pou tout momon, pli vilin kado pou tout papa, pli zoli kado li amenn pou tout son zanfan. Kan tout la gingné, Pèr Noèl bès shemin i alé. Ding dong bell, ding dong bell, Pèr Noèl arivé èk son kado. Tout sak i vé bon zanfan, ali mèm pa gingn pli zoli kado. Ding dong bell, ding dong bell, Pèr Noèl arivé èk son kado. Tout sak i vé bon zanfan, ali mèm pa gingn pli zoli kado. Ding dong bell, ding dong bell, Pèr Noèl arivé èk son kado. Tout sak i vé bon zanfan, ali mèm pa gingn pli zoli kado. Ding dong bell, ding dong bell, Pèr Noèl arivé èk son kado. Tout sak i vé bon zanfan, ali mèm pa gingn pli zoli kado. Vous avez fini de manger ? Oui. Pendant la musique, vous avez mangé ? Ah, bien sûr. Hein ? Et après le repas, hein, là-bas, il y a un feu d'artifice. Voilà, voilà. Hein ? Un petit feu d'artifice, ouais. Ouais, pas de bruit parce qu'il y a les chevaux en bas, mais voilà, ben voilà. Un petit feu d'artifice parce qu'un Noël sans pétard, c'est plus un Noël, ça. Ben voilà, c'est pareil. Mais bon, aujourd'hui, on va pas faire de pétard, mais un petit feu d'artifice. Un petit feu d'artifice quand même. Un petit feu d'artifice, hein. Voilà. Peut-être que Bernard, Calix, Julie, ou in feu d'artifice, ou ? Ah, mi ador sa, ouais. Pétard. Ouais. Pétard, i fo pran lézord, non ? Oui, mais après, bon, de temps en temps, comme ça, ça va, mais pas trop. Quand on a les animaux, surtout, faut éviter. Ah, ici, surtout, hein. Non, non, non. Ouais, donc, faut pas trop effrayer. Non, non, non. Ou lé in bon dinamitèr, la. Ah, sa, eh, fé atansion, hein. La, la, ou lé in bon dinamitèr. Ah oui, dinamitèr. Marie, sé ou dinamitèr ? La, ou fé la dans tout avan dinamité. Ou fé la dans, alé, fé la dans du dinamiteur. La danse du dynamiteuse. Allez, maman, allez, vas-y. Oui, allez. Bah oui, on t'attend, hein. Tout le monde est paré ? Oui. Bah, elle va allumer. Voilà. Joyeux Noël. Joyeux Noël. Joyeux Noël. I vol sinon. Hein ? Vol de partou, sa. Danzéré, sa fé la, i va mèt lo fé partou. Ding dong bell, ding dong bell, Pèr Noèl arivé èk son kado. Tout sak i vé, bon zanfan, alim, va gingn pli zoli kado. Ding dong bell, ding dong bell, Pèr Noèl arivé èk son kado. Tout sak i vé, bon zanfan, alim, va gingn pli zoli kado. Voilà, bravo. Konbien la pa brilé ? Ouh, la bien soul, la. Danzéré, sa fé. Eh, la bril la nap. La bril la nap. Oui, sa, regard. Mavé pèr pou mon shemiz, la bril la nap. Hein. Mavé pèr pou mon shemiz, non. Ah, mé danzéré, sa fé, la. Jean-Claude. Oui. 2018. Ouais. Lo fine fé lo rouz, la. Ouais. I rès lo blé, lo blan. Lo blé, lo blan. Bin, shoizi inn dé dé. Lé bon, alor. Ah, lo rouz fé Noèl. Rouz fé Noèl, bin. Fé zour de fèt. Bin. Fé anivèrsèr. Eh, atansion, hein. Eh, Francis. Lo blé. Nou re big up Kanal Austral mintnan, hein, épi Piment TV, hein. Ouais, mé sété tout. Non, mé à partir seulement fin février, fin janvier. Koman sa ? Ouais. Big up. Voilà. Kanal Austral, alor. Ben oui, Kanal Austral, bientôt. Eh, big up, big up, big up. Big up. Bébèt. Eh, pourquoi tu dis bébèt ? Eh, et si on allait déboucher les cadeaux ? Hein ? Ouais. Hein ? Eh, ou di, mé néna fé de la, mé apré, rien de la, oui. Mé na pa tout mon nom. On va voir qui ça a été sage toute l'année. Peut-être que... Ben, le bon élève, le bon élève. Ouais, ouais, ouais. Bon, on va déboucher les cadeaux, alors. Allez, allez, alors. Mère Noël. Mère Noël. Mère Noël. Mère Noël, Bruno, plus distribué. Non, donne les gros. Ah, les gros. Les gros d'abord. Mère Noël la mèt linèt tout, hein. Ah oui, hein. Adapté quoi ? La gingn in not Mère Noël ? Eh oui, voyons, toujours. En bleu, non. Atann, gars, si mon ponpon lé bon. Lé bon, mon ponpon lé bon. Ponpon lé bon ? Oui. Ouais. Èske kèlkin i apèl Coco isi andan ? La, kèlkin i apèl Coco ? Coco. Alé, Coco. Coco. Coco, na dolo ? Ouh là là. Merci, Mère Noël. Mé Coco, le bisou, Père Noël. Ah, il faut faire bisou Père Noël ou Mère Noël. Ouais, mais là, na Mère Noël avec un S, là, hein, parce qu'on a deux, Coco, on a deux. Oubli amoin, alor. Ah, Noël en bleu. Mère Noël, Reine des Neiges. Merci beaucoup. Je t'en prie. In ti liv. Hein. Ben, la amené sinon 20 an. Hein. Mé dedan, ou na dé rosèt. La, pou trouv in afèr, sounouk baton mouroum. Sé koi, hein ? Ouais, moin la fé sa, hein. Ben, mé sa, na lontan pou ke moin manz baton mouroum, moin. É lo bann zafèr dedan. Sa lé bon, sa, baton mouroum, la. Ah oui. Sé mon tansion i bès. Ah, i bès tansion ? Ben, tansion i bès. Hein. Eh, nou na bonpé tro sa dan la. Non, non, mé vien bizou. Ah bon, vien bizou alor. Voilà. Lé bon. Ah, de rien. Merci. Ah, tro tar. Ah, ben, nou rokomans, la di. Alé. Alé, rokomans. Merci. Voilà. Ah. Bon, alor. Ou la vi, Coco ? La di sak li pou fé, sé lo bizou. Edwige. Monsieur a écrit mon nom. Oui, ma la ékri dési. Ah, mèrsi, Mère Noël. Mèrsi, Mère Noël. Ah ouais, Maman Noël. Mèrsi, Mère, ah oui, sé Maman Noël. Mé le Père Noël mèm lé pa la. Le Père Noël, sé ki ? Ah, sé la mèr. Sé la mèr mintnan. Ah, sé la mèr ki ranport. Ouais. Mèrsi alor, Père Noël. Mé li lé pa dégizé, pa grav. Avèk modérasion. Avèk modérasion. Mé in ti kado pou ou osi la. Ah. Oh, sa sé in zoli kado sa. Mèrsi, Mère Noël, Père Noël. Mère Noël, sé koi le kado ? Ah, mé sé pou moi, parske ma vi antré. Tout le moun lé parèy, non ? Alor, sé koi sa ? Non, la, li donn amoin sa pou invit azot, moin. Ben voilà. Pou invit azot, sa. Exactement. Oh là là. Trè zoli. Mé ou déboush pa lé vant, ou gard. Ah, mé sé le mèm. Mé koman ou koné ? Ah, mé fé toushé, mi voi. Alor, Coco ? Super, merci beaucoup. Ok. Une belle ménagère. Voilà. Mé tu donnes tout le monde. Super. Zoli. Mèrsi, hein. 72 pièces. Ding dong bell, Père Noël arivé èk son kado. Tout sa ki fé bon zanfan, ali mèm va gingn pli zoli kado. Ding dong bell, Père Noël arivé èk son kado. Tout sa ki fé bon zanfan, ali mèm va gingn pli zoli kado. Ding dong bell, ding dong bell, Père Noël arivé èk son kado. Tout sa ki fé bon zanfan, ali mèm va gingn pli zoli kado. Ding dong bell, ding dong bell, Père Noël arivé èk son kado. Tout sa ki fé bon zanfan, ali mèm va gingn pli zoli kado. Fo di mèrsi Papa Noël. Ah oui, mèrsi Papa Noël. Mèrsi Papa Noël. Mèrsi Mère Noël. Mèrsi Mère Noël. Nou yèm Papa Noël. Bon, ben, ékout, sa va, la, nou arèt la, hein. Nou di tout le monde bonne soirée, bonne continuation pour les autres, parce que lé déjà très tard avec nous. Et nous, ben, nous retrouvons une prochaine fois, un prochain Noël, hein. Et puis, ben, di à tout bann demoun i kontinié la fèt la, de ne pas trop, trop, trop boire, parce qu'il faut boire avec modération. Modération, ouais. Surtout pour tous ceux qui conduisent, qui prennent la route, hein. Voilà. Hein ? Voilà, et puis, ben, nous retrouve peut-être que pour jour de l'an, et puis tous les jours, sur Kanal Austral et Piment TV, nous retrouvons tous les jours, hein. Allez, ben, nous retrouvons la prochaine fois. Allez. Big up, Kanal Austral. Joyeux Noël à tout le monde. Allez.